ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Agosto 29, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas ginapreparahan na ang mabakante nga posisyon sa mga opisyales sa syudad nga mapadalagan subong nga eleksyon. Sa dugang pa nga mga balita, kapulisan dako ang pagpati nga hindi inside job ang natabo sa pagransak sa Iloilo Supermart. Termite gang ginalantaw posible may kahimuan. Nagtuhaw naman ining termite gango, istoryahan tani bala karon sa aton sining pagpalayag. Top 2 most wanted person sa probinsya sa Iloilo nga suspitsado sa pagtiro patay sa driver sang delivery van sa tuig 2022 na tingay nga manakpan sa Banoas ang Lambunaw. Samtang ining regional task force for LCAC ginkumpirmar nga may mga miyembro sang CPP, NPA, NDF nga nagsurrender kag nagkuha lamang sang benepisyo kag liwat nga nagbalik iya sa rebelde. Samtang sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, ginapahayag ining pagkapsize pagkapan sa isa ka motor bangka dito sa may Kaluya Antique. Nagautas ang 3 sinika kabuhi kag 7 diri ang missing. Kag si former Senator Laila de Lima nagapati nga dapat magkupirar ang Pilipinas sa International Criminal Court. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Uto. Huwebes na kita sa aton sinima ka Bombo Buwas sa magalibot na ang patrol sa pagkolekta sa mga entries para iya sa week number 7 sa mga kabanuanan sa palibot sa probinsya sa Iloilo. Hingagaw sa paghulog sa inyong sinima entry sa damuan nyo gid. Kung hindi ka mo makahingagaw ay isang problema, kaya tubtub Sabado pa, alas 12 sa Uto, sarang nga makahulog sa inyong sining mga entries diri sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo. Dugang nga mga balita kang impormasyon, balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi man malain ang magloan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, sa saluda sang balde ang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines.
Araw ngayon ng Huwebes, Agosto 29, taong 2024. Sa ating mga headlines, si Congressman Paulo Duterte nakipag-ugnayan na sa Quad Committee ng Kamara sa isyu ng pagkakadawit ng kanyang ama sa nagpapatuloy na investigasyon. Ito hong isang Bureau of Corrections Executive ipinasight in contempt matapos na tumangging sagutin ang katanungan ng mga mambabatas. Isang pasilidad na gagamitin dyan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City ay pinasok daw doon pero inaalmahan ito ng kampo nitong si Pastor Kibuloy. Nagtatagong pastor, hindi pa rin mahanap sa Day 6 ng tangkang pagsisilbi ng warrant of arrest dyan sa Kingdom of Jesus Christ compound. Ang Department of Justice naman wala pang kumpirmasyon na nagbayad umano ng 200 million pesos ang pamilya Go para makatakas sa Pilipinas. Posible namang nagbayad ng malaking halaga ang ama ito para mabilis na makatakas sa bansa ayon yan kay Secretary Crispin Rimulya. Ang farm gate price ng baboy naapektuhan din daw ng issue ng African Swine Fever Scare ayon yan sa ilang grupo ng mga magsasaka. Balita sa ibayong dagat naman, itong bagyong Shashan nagbuhos ng makapal na tubig ulan sa southern Japan. Mahigit 60,000 na kabahayan nawalan ng power supply. At sa ating balitang palakasan, defending champion na Boston Celtics na nagdagdag pa ng isang guard para patatagin ang kanilang kupunan sa mga darating nilang laban. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tumanggi si Bureau of Corrections Senior Superintendent Gerardo Padilla na sagutin isa-isa ang bawat katanungan ng mga mambabatas sa ginanap na ikalawang serye ng House Quad Committee hearing. Yan ay dahil na rin sa nagmosyon itong si Abang Lingkod Party List Congressman Stephen Paduano na isight in contempt itong si Padilla dahil naman sa pagtanggi nito na sagutin ang mga tanong ng mga miyembro ng Kamara na may kinalaman sa pagpatay sa 3 Chinese nationals na drug lords umano noong 2016 sa Davao Prison and Penal Farm. Agad namang inaprubahan ng lupon ang naturang mosyon ni Congressman Paduano at dahil dito ay mamamalagi pa rin itong si Padilla doon sa Bicutan City Jail ng 30 araw. Sa unang serye ng pagdinig ay sinabi nga ni Jimmy Fortaleza na isang bilanggo ang pagpapadala kay Magdadaro at Tan na pawang inmates din sa custodial aid. Matapos umano ang pagpaslang sa 3 Chinese nationals ay nakita ni Fortaleza ang dalawa na nagsuot ng magagandang damit at alahas habang binabanggit nito ang 1 milyon na ibinigay sa dalawa. Sa ikalawang serye ng Quad Committee hearing ay inamin ni Fernando Magdadaro at Leopoldo Tan Jr. na sila ang pumaslang sa 3 Chinese batay na rin sa utos daw noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang kay Tan Jr., binati pa ni Duterte si Padilla matapos ang matagumpay na pagpaslang sa 3 Chinese inmates. Paliwanag naman ng House Committee at yan ay dahil na rin sa hindi pagsagot nga nito si Padilla, nilabag nito ang Section 11, Paragraph C ng House Rules Procedure na may kinalaman sa inquiries in aid of legislation. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pagtatanong nitong si Congressman Benny Abante ng Maynila dito kay Senior Superintendent Gerardo Padilla. Have you ever heard of command responsibility? Yes, Mr. Chair. And therefore, you believe in command responsibility. Yes, Mr. Therefore, the buck ends. The buck ends in your office. Why we denying na hindi mo alam? Colonel Padilla, you were denying a moment ago, hindi mo alam eh. Oh, nag-report sa iyo si Foro, hindi kita pinagbibintangan na ikaw ang pumatay. Ang sinasabi ko lang sa iyo kung alam mo ang nangyari. O yun pala naman eh. Oh, ngayon umamin na Mr. Chair na alam niya nangyari. O magsasabi ka na ng totoo ngayon. Ito na pangalawa ngayon. Alam mo nangyari at meron kang bahagi sa nangyari. Wala po. Hindi, meron. Alam mo nangyari, meron kang bahagi sa nangyari. Bagyan ng paggisa nitong si Congressman Benny Abante ng Maynila kay Senior Superintendent Gerardo Padilla. At kaugnay nga niyan mga kabombo, mga Kastar Nation, ay na
himay pa ang ilang detalye hinggil nga sa naturang pangyayari dyan sa Davao Prison and Penal Farm. Narito pa ang mga patuloy na pahayag itong si Senior Superintendent Gerardo Padilla at nina Congressman Benny Abante pati na si Abang Lingkod Party List Congressman Stephen Paduano. Yung dalawang PDS ay pasok doon sa ICA after Bartolina with a new homicide case. Ayaw ko na pasagutin si Super mamaya ng Mr. Chairman. And for a while, that's all muna, Mr. Chairman. Thank you, Congressman. Sagot. O you refuse to answer? Yes. You refuse? Mr. Chairman, with that, I move to cite in contempt Colonel Padilla in violation of our internal rules, Section 11, paragraph C. Mr. Chairman, refusal or evasive to answer questions without legal excuse. So move, Mr. Chairman. Yan mga kabombo, ang pag-cite in contempt dito kay Senior Superintendent Gerardo Padilla, batay na rin sa motion nitong si Congressman Stephen Paduano at yan ay pagsang-ayon naman ang iba pang miyembro ng Quad Committee kaugnay nga doon sa iniimbestigahan na nangyaring pagpaslang sa 3 Chinese national doon sa kulungan sa Davao. Sa kaugnay na balita, nakipag-ugnayan na si Davao City Representative Paulo Duterte sa Quad Committee na nag-iimbestiga sa kanyang ama sa war on drugs, extrajudicial killings at Philippine offshore gaming operators ng nagdaang Duterte administration. Ito ang kinumpirmahan ni Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano, Chairman ng House Committee on Public Accounts, isa sa 4 na komite na bumubuo sa Quad Committee. Ayon kay Paduano, ang sulat ni Congressman Duterte ay naka-address mismo kay Congressman Robert Ace Barbers, Chairman ng House Committee on Dangerous Drugs at tagapamuno ng Quadcom. Sa kanyang manifestation sa Quad Committee hearing, sinabi ni Paduano ilang pahina ang sulat sa kanya na request ni Barbers na mabasa muna ito ng komite, lalo na't pasado alas 11 na kagabi ay ongoing pa itong ginagawang pagdinig. Ito namang si Colonel Jovi Espinido, ang pinakahuling witness nga na ipresenta kahapon ng Quadcom hinggil yan sa extrajudicial killings at war on drugs ng dating administrasyong Duterte umano. Idinawit ni Espinido si dating Philippine National Police Chief at ngayon ay si Senator Ronald Bato de la Rosa sa extrajudicial killings at illegal drugs sa basbas umano ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa testimonya naman ni Espinido, ang STL, itong Small Town Lottery at Philippine Offshore Gaming Operators ang pinagkukunan naman ng pondo ng nagdaang administrasyon na dumadaan daw kay dating Presidential Assistant to the President at ngayon nga ay senador na si Bongo at panlagay sa mga tiwaling pulis. Samantala, sa paniga ni Senator Go, ay marin itong pinabulaan na naman ang naturang mga paratang na lumitaw sa naturang pagdinig dyan pa rin sa Kamara. Sa iba pang balita, nagdulot ng tensyon ang bitbit na ipinasok na blue bags ng mga tauhan ng Philippine National Police sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Buhangin, Davao City kahapon. Kinwestiyon kasi ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang pagpasok nito sa kanilang lugar nang hindi dumaan sa proper X-ray scanner. Sa ngayon ay wala pang paliwanag ang pamunuan ng pambansang pulisya, partikular na yung mga opisyal na nakatalaga dyan sa Police Regional Office 11 hinggil sa kung ano ang nilalaman ng naturang asul na kahon. Batay nga sa data, aabot sa 100 pulis ang pumasok sa compound upang ipagpatuloy ang kanilang paghahanap sa puganting pastor na si Kibuloy at iba pang kapwa nito akusado. Nabatid na bukod sa naturang kahon, nagdala rin ang mga pulis ng long-range acoustic device na ginagamit umano sa mga maritime at perimeter security at sa pagkontrol ng mga tao, lalo na sa mga rally na isinasagawa. Si Kibuloy mga kabombo ay nahaharap sa mga kasong may kinalaman sa paglabag sa Republic Act 7610, Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act dyan sa Davao Regional Trial Court at paglabag naman sa Republic Act
9208 o Qualified Human Trafficking na walang inirekomendang piyansa. May kinakaharap din na kaso ang naturang pastor sa District Court for the Central District sa California, USA, para naman sa kasong conspiracy to engage in sex trafficking by force at yung fraud at coercion at sex trafficking at yan ay dun sa mga involved na mga bata. Yung conspiracy at iba pang mga kaso kagaya na lamang ng bulk cash smuggling na inaakusa rin dito kay Kibuloy. Makailang ulit ng mga kabombo na itinanggi ng kampo nito ang pagkakasangkot ni Kibuloy sa naturang mga paratang, ngunit hindi nito hinaharap ng personal ang naturang mga akusasyon. Sa pagkakataong ito mga kabombo consternation, nasa linya na ng ating komunikasyon ang Bombo Radyo Davao sapagat ito hong dagdag puwersa ipinadala na ng Philippine National Police sa Kingdom of Jesus Christ. Alamin natin ang buong detalye, may pag-uulat dyan ang Bombo Radyo Davao. Muling nagpadala ng 200 na mga personahe ng Philippine National Police ngayong ika-6 na araw dito sa KOJC compound bilang dagdag upang magbantay sa compound para sa patuloy na paghahanap sa nagtatagong si Pastor Apollo Kibuloy. Sa kabilang banda, nagpasok rin ng Rotary Hammer ang kapulisan sa loob ng KOJC compound pasado alas 10 nitong umaga lamang. Idinagdag din ng kapulisan ng isa pang proton elic device sa loob mismo ng compound na siya umanong gagamitin nila upang makadetect ng gold at metal. Pero hinahanap umano nila ang tunnel na posibleng pinagtataguan ng pastor. Hindi rin ito nakalusot sa mga miyembro dahil parang hindi umano si Kibuloy ang pakay talaga ng operasyon, kung hindi upang makahanap ng gold na parang hitting two birds with one stone. May nahuli rin na 4 na malalaki ang kapulisan matapos umanong nagtangkang pumasok sa loob ng compound, pero naharangan ito ng mga miyembro at hinanapan ito ng mga valid IDs, pero walang may pakita ang naturang mga tao na nagpakilala umanong mga pulis. Dahil dito, nagdududa ngayon ang mga KOJC members sa posibleng mga pulis lamang din at nagbabalat kayo lamang upang gumawa ng gulo o kaya miyembro ng NPA upang mas matagalan ng gobyerno sa kanilang pag-okupa sa KOJC compound. Nanawagan rin ang mga magulang ng mga mag-aaral sa Jose Maria College na siyang pagmamayari rin ng KOJC na tulungan sila ng CHED at DepEd dahil umano nababahala na sila sa kalagayan ngayon ng kanilang anak at di na rin umano child-friendly ang kanilang paaralan. Inihayag naman ni Police Regional Office 11 spokesperson Major Catherine De La Rey na nagpapatuloy pa rin ang paghanap ngayon sa entrance patungong underground bunker na umano'y doon nagtatago si Kibuloy. Samantala, inahayag naman ni Police Brigadier General Agustos Alba, ang Acting Directorate for Community Relations at designated bilang primary spokesperson ngayon sa binuong Special Task Group Techno Alpha na tanging si Pastor Kibuloy lamang ang kanilang pakay at hindi umano ang mga miyembro, lalong-lalo na hindi ang pagmamayari na mga propiedad ng naturang pastor. Ating pakinggan ang pahayag ni Police Brigadier General Agustos Alba. Sir, that is true na mayroong pinapasok. And it's the call of the ground commander again. And revealing kung ano yung kanilang specific na ginagawa. Again, I go back to my statement that this will jeopardize yung ginagawa nilang activity doon sa loob. What is important is our personnel, particularly the ground commander, is observing the legal procedures sa pag-implement po ng ating activity doon sa loob in consonance with the serving of the warrants of arrest. And of course, this also take this opportunity na huwag mong alarma yung kasamaan natin dyan sa KOJC, even the surrounding communities. Mula dito sa KOJC compound, Buhangin, Davao City. Ito po si Bombo Angie Villones Chagas na nagulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Mamaya may mga update pa tayo mga kabombo, kaugnay pa rin ng naturang mga development
Samantala, kini-question ni Senator Raffy Tulfo ang Bureau of Immigration dahil bigo pa rin ito na makasuhan ang mga empleyado ng Civil Registrar's Office at Philippine Statistics Authority para naman sa issue na umunoy sabuatan doon sa mga banyagang na may meke ng Philippine documents kagaya na lamang ng mga pasaporte at birth certificate. At binigyang diin nga ni Senator Tulfo na bukod sa mga miyembro ng pamilya Go, saan damakbak din ang mga nahaharang na mga banyaga, partikular na yung mga illegal Chinese immigrants dahil naman sa talamak na paggamit ng mga ito ng mga peking dokumento. Gayon din, ipinunto ni Tulfo na sa mga nakarang pagdinig ay lubos na napatunayang na may meke ng mga papeles sa mga ito, partikular na sina Alice Sheila at Wesley Go para naman magkunwari bilang mga Filipino citizens. Noong 2023, 17 Chinese nationals din ang nasa kote ng Bureau of Immigration na gumagamit umano ng Philippine passport at yan ay sa pagpasok at paglabas ng ating bansa. Git pa ng senador, maliwanag ngayon na may klarong banta sa ating pambansang seguridad ang mga ganitong hakbang. Kaya naman, mahigpit na inatasan ng mambabatas ang Immigration Bureau na ipagpatuloy lang ang paghuli at pagtitiyak na may mga isinasagawang investigasyon para naman makasuhan agad ang mga individual na kasabwat ng mga ito, lalo na sa loob ng Philippine Statistics Authority at Local Civil Registrar's Office upang sila ay matigil na ang mga illegal na gawain. Samantala, binigyang diin ni Vice President Sara Duterte na walang sinumang ahensya ang dapat magkaroon ng monopolyo sa mga serbisyo ng gobyerno. Sa pagkasalita sa panel deliberation ng House Committee on Appropriation at ipinagtanggol niya itong ang panukalang mahigit 2 bilyong piso na budget para yan sa Office of the Vice President sa ilalim yan ng 2025 National Expenditure Program. Ang kanya mga komento ay bilang tugon na rin sa mga panawagan ng mga mambabatas na muling italaga nga ang ilang mga pondo ng Office of the Vice President sa ibang mga ahensya na may katulad din mga tungkulin. Mariing giniit ni Duterte na walang opisina nga ng gobyerno ang dapat tumalikod sa mga individual na nangangailangan. Pagbibigay diin pa niya na ang pangunahing responsibilidad ng gobyerno ay siguruhin ang tapat na serbisyo sa publiko para sa lahat ng mamamayan. Samantala, ang Department of Justice wala pa raw kumpirmasyon na nagbayad nga ng 200 million pesos ang pamilya Go. Yan ay para makatakas lamang sa Pilipinas at posible naman na nagbayad daw ito ng mas malaki pang halaga batay naman sa hiwalay na monitoring ng Department of Justice. May pag-ulat dyan si Bombo J.C. Galvez. Wala pang natatanggap na impormasyon ng Department of Justice na nagbayad umano ng 2 milyong piso ang pamilya Go para makatakas ng Pilipinas. Itong kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya matapos isiwalat ni Senadora Risa Ontiveros na may ulat na nagbayad ng 2 milyong piso si Alice Go at ilan pang makasama nito. Ayon kay Ontiveros, mahalagang ulat na ito ukol sa umanay paggastos ng malaking halaga ng pamilya Go. Valuable talaga yan. Valuable also dahil ang ulat ay 200 million pesos ang ibinayad, ginastos ng Guo family para lang patakasin sina Alice. Magugunitang sa pagdinig ng Senado, kinwestiyon ng Senadora si Sheila kung alam nito na nagbayad ang pamilya Go ng 2 milyong piso para sa pagtakas ng dating alkalde at kung alam din na ang tinulungan lang na makatakas ay ang mga tunay na Go. Sinabi ni Sheila Go na hindi niya ito alam. Ayon kay Rimulya, posibleng ang nagbayad ng malaking halagang mga Go para mabilis na makalabas ng bansa. Hindi pa nakakarating sa amin yung ganong mga detalye. Hindi ko talaga alam kung paano nangyari ito. Ngunit marahil para makakilos ng ganong kabilis at ganong kaaga na hindi napansin, gumastos talaga itong mga taong ito. Una nang kinumpirma ni Sheila sa Senado na magkakasama silang tumakas ng Pilipinas ni Alice Go at Wesley Go. Batay sa latest reports ng Bureau of Immigration, nasa Jakarta, Indonesia ngayon si dismissed Bamban Mayor Alice Go. Sinabi ni BI Commissioner Norman Tansingco na lumipat mula Batam, Indonesia patungong Jakarta si Alice, kung saan nasundan ito ng Indonesian Immigration. Naniniwala naman si Senator Sherwin Gatchalian na malapit nang maaresto si Go
At ito'y sa Indonesia, kung saan si Sheila at business associate na si Cassandra Leong ay dinakip ng mga otoridad ng Indonesian Immigration noong Agosto 21. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Balik normal na ang level ng tubig dyan sa La Mesa Dam sa Quezon City. Yan ay matapos na umapaw kahapon dahil naman sa sunod-sunod ng mga pag-ulang dulot ng habagat. Ayon nga sa Hydrology Division ng Department of Science and Technology, umabot na lamang sa 80.12 meters ang level ng tubig sa naturang dam mula yan sa 80.20 meters na inabot kahapon, Agosto 28 ng taong kasalukuyan. Ang spilling level nito ay nasa 80.15 meters. Inalis na rin mga kabombo ng ahensya ang babala ukol naman sa posibilidad ng pagbaha sa mga mabababang lugar na maring madaanan ng tubig mula dyan sa La Mesa Dam, tulad na lamang ng Tulyahan River na dadaan sa ilang bahagi ng Quezon City, kasama na yung Fairview area at yung mga subdivision sa naturang lugar. Maging sa Valenzuela City at Malabon ay may mga lugar din na tinuturing na low-lying areas. Sa kabila nito ay pinayuhan pa ng ahensya ang mga residente na mag-ingat at bantayan pa rin ang sitwasyon dahil posible pa rin na maulit yung malalakas na mga pagbuhos ng ulan. Bombo International News. Nagbuhos ng makapal na ulan etong bagyong Shanshan sa southern Japan. Bago pa ang paglandfall ng naturang bagyo, ibinagsak na ng naturang bagyo ang humigit kumulang 20 inch na mga tubig ulan na maaaring lalo pang tataas. Kasama ang mga malalakas na hangin at matataas na daluyong sa coastal area ng Miyazaki, Kagoshima at Ehime prefectures. Kasabay ng paglandfall nito ngayong araw nga, umabot sa 66,000 households sa naturang lugar ang nawala naman ng power supply. Umabot na rin sa 6,000 ng mga bahay ang nilisan dahil ho sa labis na pag-ulan at malalakas na hangin. Ito ay maliban pa sa una ng ginawang paglikas ng 800,000 na residente dyan ho sa may bahagi ng Kagoshima Prefecture. Sa pagpasok naman ng Huwebes, napanatili ng naturang bagyo nga ang 70 meters per second o itong 252 kilometer per hour. Ngayong araw, August 29, daang mga domestic flight na ang kinansila, lalo na itong mga biyaheng dadaan sa may bahagi ng southern Japan. Batay sa inisyal na report sa Japan, isang individual na ho ang nasawi sa kasagsagan niya ng panalalasan ng naturang bagyo. Ilang katao rin ang napaulat na rin na nawawala at ilan din ang nasugatan. Gayunpaman, patuloy pa rin itong biniberipika ng mga otoridad. Sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, sinagot ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Li Yan ang naging pahayag naman nitong si Defense Secretary Gilbert Teodoro na ang China ang biggest disruptor of peace sa Southeast Asia. Malalang tinawag ni Secretary Gibo ang China bilang biggest disruptor of peace, kasabayan ng kanyang pagbibigay mensahe sa ika-35 Indo-Pacific International Military Law and Operations Conference. Ayon kay Lin, ang China ang huling bansa na manggugulo sa katahimikan. Inakusahan rin ni Lin ang Pilipinas na nagsisimula na ang provokasyon na siyang gumigimbala umano at sumisira sa katahimikan sa Indo-Pacific region. Ang pahayag nga ng China ay sa kabila pa rin niya ng sunod-sunod na ginagawa nitong pambubuli sa mga barko ng Pilipinas sa may bahagi ng West Philippine Sea na naglalayag sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa.
Maliban ho sa mga barko ng Pilipinas, tuloy-tuloy din ang isinasagawa nitong harassment sa mga Chinese mga Chinese vessels sa mga mangingisdang nagagawi sa mga karagatang nagsisilbing traditional fishing ground ng mga Pilipino. Kasabay ng ikatlong pagdinig na isinagawa ng Quad Committee ng Kamara de Representantes, bistula namang lalo pang lumalim ang mga usaping nakapaloob dito kaugnay ng mga matataas na opisyal ng nakalipas na administrasyon na iniuugnay sa extrajudicial killings sa mga pangyayaring naitala noong madugong drug war. Una nang nadawit ang pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ikalawang pagdinig kung saan ang dalawang inmate na sina Leopoldo Tan Jr. at Fernando Magdadaro ang tumistigo naman ang nagsabi na pinapatay ang tatlong Chinese drug lords na nakakulong doon sa Davao Prison and Penal Farm. Batay naman sa naging salaysay ng dalawa na rinig umano nila ang tawag sa telepono, itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kausap ni dating Superintendent Gerardo Padilla at binati siya ng Pangulo sa matagumpay na pagkaka-neutralize o pagkakapatay doon sa tatlong Chinese. Narito naman ang mga naging bahagi ng pahayag ni na Fernando Magdadaro at may kaugnayan doon sa kanyang naging testimonya. Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla. Job well done." Pero grabe yung ginawa, dinuguan. Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si President Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya. Nakakausap mo ba si President Duterte? Naririnig ko lang lagi yung boses niya, kaya pamilyar yung boses na narinig ko. Sige, patuloy lang. Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa mga kasamahan niya doon, tumawag si Presidente, nag-congrats sa akin. Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si President Duterte. Bagyan ang mga salaysay ng isa sa mga testigo. Kahapon nga isinalang din mga kabombo ng Quad Committee ang kontrobersyal na binabanggit niyang police official at yan ay nagsilbi sa iba't ibang kapasidad noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Sa naging salaysay naman ni Espinido, sinabi niyang mayroong kota at reward system na ipinatupad ang pambansang pulisya noong isinasagawa ang drug war sa ilalim ni dating Philippine National Police Chief at ngayon ay senador na si Ronald Bato de la Rosa. Sa ilalim ng quota system, aniya, mayroong nasa 50 hanggang 100 individual na target ng mga pulis. Araw-araw na ang pagkakaintindi niya ay kakatukin at kakausapin lamang para naman mapasuko. Gayunman, naglaan na ang pulisya ng pabuya o kaya naman ay reward para daw sa bawat individual na mapapatay sa drug war, 20,000 pesos sa bawat isa. Ayon pa kay Espinido, nang gagaling daw sa small town lottery o kaya naman ay wetting lords ang mga pabuyang ipinagkakaloob. Ang lahat ng mga ito ay ayon pa kay Espinido ay may basbas ng liderato ng pambansang pulisya noong mga panahong yon na pinamumunuan dati ni Philippine National Police Chief ngayon ay Senator Bato de la Rosa. Isa sa mga tinukoy ni Espinido ay ang umano'y paggamit ng mga intelligence fund para naman pondohan ang drug war na nagagamit niya nang gagaling doon sa Philippine Offshore Gaming Operators at iba pa na pinagkukunan ng pondo kung saan ang mga perang ito ay naipapasa sa level ng senador ngayon na si Senator Bongo, bagay naman na una nang itinanggi ng mambabatas dahil wala umano siyang naging bahagi doon sa naturang issue dahil hindi siya ang humahawak o anumang bagay may kinalaman sa Philippine Offshore Gaming Operators. Kaugnay niyan, narito naman ang patuloy pang mga pahayag ni Colonel Espinido at yan ay may kinalaman doon sa kanyang mga naging testimonya sa pagdinig ng Quad Committee. So, you confirm po,
Colonel, na itong POGO may basbas at may orders na pagpopondo dito sa reward system na galing sa POGO sa pinangalanan nyo po dito sa paragraph 40 na tama po ba? Ito po ang ngayon na senador natin, Senador Bongo. That's the information I received from Mayor Navarro, Your Honors. From Mayor, okay. And meron din dito nakasulat na intelligence funds din ang pumupondo sa reward system na sinabi niyo sa affidavit niyo. Paano niyo naman po alam na galing din po sa intelligence funds? Yun ang mostly na marinig natin, Your Honor, sa amin mga pulis na pagkukunan para sa mga fund ng mga reward system. Bahagyan ng pagtugon nitong si Colonel Jovi Espinido sa pagtatanong naman ni Congresswoman Migs Nograles. Kung maalala mga kabombo, sa pinakaunang pagdinig ay idinawit din ng key witness na si dating Customs Intelligence Officer Jimmy Guban ang tatlong malalaking pangalan na umano'y nasa likod ng bilyon-bilyong pisong halaga ng drug shipment sa Pilipinas. At yan ay kinabibilangan ni na Attorney Manasseh Carpio na asawa ni Vice President Sara Duterte, dating presidential son na si Congressman Paulo Duterte at dating presidential advisor na si Michael Yang. Narito naman ang naging testimonya ni Jimmy Guban sa kanyang pagharap noon sa Quad Committee. I testified during the hearing on October 30, 2018 and instead of naming Pulong Duterte, Mansky, Carpio, and Michael Yang as the owners of the shipment. Based on the intelligence reports we gathered, I pointed to Colonel Acerto as the one who has knowledge that the shipment consigned to Bicabatri contains illegal drugs. Came to my room at the Senate why I was detained and threatened me. Huwag mong banggitin ang mga pangalan nila Pulong, Yang at Mans. Alam namin kung saan nakatira ang pamilya mo. Alam din namin na nasa Makati ang anak mong lalaki. She asked me anong magagawa dyan sa shipment na yan. Kinaparing Bini Antipor na yan. I replied her, wala na akong magagawa, huli na yan. Bagi naman yan ang mga naging testimonya nitong si Jimmy Guban, intelligence officer na umarap din sa Quad Committee hearing at una nang binuo ang Quad sa pagnanais na mapagtugma-tugma at matunton ang koneksyon ng Philippine Offshore Gaming Operators, war on drugs at extrajudicial killings. Tatlong kontrobersyal na issue na umano'y nangibabaw sa pamahalaan noong panahon ng Duterte administration. Patuloy pa naman na kinukuha ng Bombo Radio Philippines ang panig ng mga individual na kinaladkad ang pangalan sa naturang pagdinig, kaugnay pa rin ng nagpapatuloy na Quad Committee hearings dyan sa Kamara. Sa iba pang mga balita, pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12019 o mas kilala bilang Loss and Damage Fund Board Act. Sa ilalim ng Republic Act No. 12019, binibigyan ng juridical at legal capacity ang Loss and Damage Fund Board na siyang tutugon sa mga pagkasira at pinsalang dulot ng pagbabago ng klima. Bilang governing body ng fund, magkakaroon ng juridical personality ang board na may full legal capacity na makipagkontrata, kumuha at mag-dispose ng mga ari-ariang hindi natitinag at na itong movable o property at gayon din upang maglungsad ng mga legal proceedings. Magkakaroon nito ng kapasidad na makipag-ugnayan, magputol ng anumang kasunduan at makipag-usap sa World Bank bilang interim trustee at host ng Fund Secretariat at isagawa ang mga aktibidad na kinakailangan para tuparin ang mga tungkulin nito. At bilang bahagi naman ng United Nations Framework Convention on Climate Change at ng Paris Agreement, sinusuportahan din ito ang pag-host ng pondo sa Pilipinas upang mapabilis ang pag-access sa mahalagang pondo para yan sa klima, mga pamumuhunan na magpapatatag naman sa ekonomiya at tiyakin ang sustainable at inklusibong paglago para sa mga mamamayang Pilipino. Oras natin sa buong kapuluan, 26 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Iniulat ng grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ang tuluyang pagbaba ng farm gate price para sa
produktong baboy dahil naman sa African swine fever na naitala at yung takot na dinulot nito. Ayon nga kay SINAG Executive Director Jason Cainglet, bumababa ang halaga sa 30 pesos hanggang 40 pesos per kilograms ng farm gate price sa linggong kasalukuyan. Dahil nga dito ay umaabot na lamang sa 160 hanggang 180 pesos ang kada kilo ng baboy mula yan sa dating 240 pesos ang kada kilo nitong nakalipas na linggo. Isa sa mga tinuturong dahilan kaya naman sa pagbaba ng demand para sa karne ng baboy kung saan po ay marami umano sa mga pork consumers ang lumipat na muna sa poultry products dahil na rin sa pangamba sa epekto ng African swine fever. Umaasa naman ang grupo na kasabay ng pagbaba ng farm gate price o batayan para sa presyo ng mga buhay na baboy ay bababa rin ang naturang halaga ng karne sa pagbebenta sa mga merkado. Ayon pa kay Cainglet, na nanatiling mataas ang supply ng karne ng baboy. Yan ay sa kabila ng paglobo ng African swine fever cases sa iba't ibang parte ng ating bansa. Samantala, binigyang diin ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na may tuturing na economic sabotage itong hakbang para harangin ang mga bakunang binibili kontra African swine fever. Matatandaang bumili ng bakuna ang Department of Agriculture sa bansang Vietnam. Ito ay inaasahang darating ngayong linggo. Ito namang 150 doses ng gamot, bagay na kinwestiyon naman ng Ombudsman kaugnay ng importation, field trial at registration ng nasabing bakuna. Ayon sa ahensya, dahil sa inihaing reklamo, posibleng ma-delay na naman ang pagbabakuna kontra sa African swine fever. Pero pipilitin ng ahensya na masimulan pa rin ito sa ground zero ng ASF o sa mga dyan sa Batangas kung saan marami ang kaso ng naturang sakit. Dati nang sinabi ng Bureau of Animal Industry na nakikipag-ugnay na sila sa iba't ibang ahensya para yan sa supply ng African swine fever vaccine dito ho sa Pilipinas. Sa tuloy-tuloy pa natin mga balita, kuha muna tayo ng report mula sa ating mga kasamahan. Ang Philippine National Police nakatutok pa rin sa paghahanap dito sa bunker ng Kingdom of Jesus Christ at sinasabing noon pa man ay mahilig na daw magpagawa itong si Kibuloy o Pastor Apollo Kibuloy ng bunker at secret tunnels noong mga nakalipas na panahon. Alamin natin ang mga nakalap na impormasyon ni Bombo Kelly Cordero. Buo pa rin ang paniniwala ng Philippine National Police na may bunker o mga secret tunnel sa Kingdom of Jesus Christ compound. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, nakakonsentrate sila ngayon sa paghahanap ng entrance na hinihinala nilang bunker matapos sila makadetect ng 2 human heartbeat na 20 to 30 meters ang lalim mula sa lupa. Ani Fajardo, noon pa man ay nababalita na mahilig talaga itong puganting pastor na si Apollo Kibuloy na magpagawa ng mga lagusan, bunker o secret tunnels at base pa sa impormasyong natatanggap nila sa kanilang informante, ang secret tunnel sa KOJC ay tatagos sa hangar ng pastor na konektado din papuntang Davao Airport. Dati pa na talagang itong si Pastor Kibuloy ay mahilig talaga na magpagawa ng mga bunker na ito at yan ang binabantayan natin para siguraduhin na hindi po makakatakas itong mga subjects ng warrants of arrest po natin. Nilinaw naman ng pulisya na hindi nila kinukumpirma na heartbeat ni Kibuloy ang nadetect sa bunker, pero malakas umano ang kanilang kutob na nasa loob pa ng compound ng pastor. Base na rin yan sa mga impormasyon na kanilang nakukuha. Samantala, naninindigan ng PNP na hindi ang kapulisan ang nagsisimula ng gulo at sa katunayan ay marami ang sugatan sa panig nila dahil hindi umano nanlalaban ang kapulisan, alinsunod na rin sa direktiba ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na pairalin ang maximum tolerance. Sa umpisa pa lang ay ang dami ng misinformation na lumalabas na kesyo tinirgas daw po sila ng pulis. Ma'am, wala pong katotohanan yun. The truth and in fact, sila po ang gumamit po ng mga fire extinguisher para palabasin na ito ay mga teargas. Binato po tayo ng malalaking tipak na bato, binato tayo ng monoblock, sinabuyan tayo ng likido na napakabaho, and yet doon sa height po ng kaguluhan po na yon ay hindi po talaga nang naggumanti yung mga pulis natin. Patuloy na umapil ang Philippine National Police sa mga officers ng KOJC na respetuhin ang ongoing police operations. Ani Fajardo, kaya lang naman daw ito tumatagal ay dahil patuloy ang kanilang resistance at distractions.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pinalalahanan ng isang Pinay cybersecurity na isang eksperto sa United Arab Emirates sa mga overseas Filipino workers na maging maingat laban sa iba't ibang uri ng scam na naglipa na ngayon. Ayon nga kay Irene Corpus na isang cybersecurity expert, hindi dapat na ilagak ng mga overseas Filipino workers ang kanilang pinaghirapang pera sa ganitong uri ng mga scammers. Aminado si Corpus na sa panahon ngayon, ang mga scammer ay sophisticated na rin at organized. At pagdating naman sa paggawa ng illegal na aktibidad ay hindi umano ito nahahalata. Ito ang naging dahilan kung bakit marami pa rin sa mga overseas Filipino workers ang nahuhulog doon sa mga bitag o mga modus operandi ng mga ito. Punto pa ng eksperto, ang pagiging hindi mapagmatsyag ay kadalasan na nagiging dahilan upang mabiktima ang mga manggagawang Pilipino sa ibayong dagat sa mga kahalintulad na illegal na aktibidad. Isa sa mga halimbawa ng scam activity na itinutukoy nga nitong si Corpus ay ang nag-aalok ng loan gamit naman ang social networking sites. Kapalit nito ay humihingi ang mga scammer ng processing fee para naman sa loan application ng mga overseas Filipino workers. Ibig sabihin, kinakailangan muna nilang magpadala ng halagang kinakailangan o hinihingi para maibigay ang kanilang perang uutangin o hihiramin sa naturang lending online. Samantala, nananatiling mababa ang bilang ng mga overseas Filipino workers na nagrehistro para yan makaboto sa nalalapit yan na 2025 midterm election. Target kasi ng Commission on Elections na makapagparehistro ng hanggang sa 1.4 mahigit na milyon na mga overseas voters para yan sa nalalapit na halalan sa susunod na taon. Gayunpaman, sa kasalukuyan ay umaabot pa lamang sa 1.1 milyon ang nagparehistro. Malayo pa o mas mababa kumpara yan sa target ng naturang komisyon. Sa kabila nito, sinabi naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na naiintindihan nila ang hirap ng mga overseas Filipinos na makapagrehistro dahil na rin yan sa kanilang trabaho, habang ang iba ay posibleng naninirahan sa mga lugar na malayo sa mga registration sites. Sa kasalukuyan ay tinataya ng mayroong 15 million Filipinos ang naninirahan sa ibang bansa. Ngayong taon, pinapayagan na ang internet voting para yan sa mga Pinoy workers sa ibang bansa. Gayunpaman, sinabi ng komisyon na kailangan munang mag-pre-enroll ang mga rehistradong botante sa ibang bansa upang magamit nila nga itong naturang sistema. Naghain naman ng resolusyon si Senator Ronald Bato de la Rosa para siyasatin ang umano'y pagkakasangkot sa ilegal na droga ng mga elected government officials at kawani ng gobyerno. Sa kanyang inihaing Senate Resolution number 1163 ay nakasaad na may layunin ito na maimbestigahan at matiyak na malinis ang mga tanggapan ng pamahalaan mula sa ilegal na droga. Git nga ng senador, walang sino man ang mas mataas pa sa batas kahit pa ang mga halal na opisyal at mga kawani ng pamahalaan. Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang pinamumunuan nga na magsasagawa ng naturang pagsisiyasat. Binanggit pa ni Senator De La Rosa na sa nakalipas na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., iniulat nito na mula sa mahigit 6,000 na naaresto ay na high-value targets ng kanyang administrasyon, 440 ay mga opisyal ng pamahalaan, 42 ay uniform personnel, habang 77 ay mga elected officials. Nakakabahala umano ang mahigit 7% ng mga kabuang bilang na yan na high-value targets ay kinabibilangan ng mga kawani mismo ng gobyerno. Dahil dito ay sinabi nga ng senador na mahalaga na masiguro na ang mga tanggapan ng gobyerno na kanilang inuupa ay sumusunod sa batas at dapat na maging drug-free na workplace. Samantala, naaresto ng mga otoridad ang isang expert o bomb expert na umano'y miyembro ng terrorist group na Dawla Islamiyah. Ang naturang individual ay naaresto ng kapulisan sa bayan ng General
sa Lipada kay Pendaton sa Maguindanao del Sur sa pamamagitan ng Police at Naval Intelligence. Ayon kay Area Police Command Western Mindanao Chief Major General Bernard Banac, ang naturang suspect nga ay wanted dahil yan sa iba't ibang uri ng krimen na kinauugnayan mula sa Socsargen, Cotabato at Sultan Kudarat, Sarangani at Magig Jaanso sa may bahagi ng General Santos. Siya umano ang nasa likod ng bomb attack sa mga bus companies na isinagawa noong 2007 at 2015. Mayroon din itong warrant of arrest dahil sa 4 na count ng attempted murder na unang inilabas ng korte noong December 2022 dyan ho sa may bahagi ng North Cotabato. Bawat kaso ay may nirekomendang 120,000 pesos na piyansa. Hindi naman inilabas ang pangalan ng suspect para yan sa nagpapatuloy pa rin na investigasyon hinggil sa kanyang mga kinakaharap na kaso. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Nagdagdag ng panibagong guard ang defending champion ng Boston Celtics sa pamamagitan ng Lonnie Walker IV. Ang 25 anyos na si Walker, mga kabombo, ay pumirma ng 1 taong kontrata sa Boston. Dati na siyang nakapaglaro sa San Antonio Spurs, Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Yan ay sa loob ng 4 na season. At yan ay sa NBA. Sa unang 4 na season nga, mga kabombo, dyan sa Spurs, ay nagawa niyang magpasok ng 9.4 points per game, 2.4 rebounds at 1.6 assists. Lumipat siya sa Lakers sa ikalimang season, mga kabombo, at yun ay naging agaw pansin ang kanyang performance. Sa kasalukuyan ay wala pang opisyal na pahayag ang Boston ukol naman sa pagkuha kay Walker, ngunit ilang mga NBA analyst ang positibo sa magiging impact ni Walker sa defending champion team, kasama na ang ginagawang hakbang para naman sa susunod na mga laban na kakaharapin at ganun din yung pagkuha ng iba pang mga players na makakatuwang nitong si Walker. Si Walker, mga kabombo, ay na-draft noong 2018 bilang number 18 sa round 1. Uli siyang nakapaglaro sa Brooklyn Nets nitong taong 2023. Dako na tayo, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ulat ng ating mga himpilan. Yung mga tauhan ng Philippine National Police mula dyan sa Western Visayas, dapat ipapadala ito dun sa bahagi po ng Davao Region. Pero hindi na raw matutuloy. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Hindi na itinuloy ng Police Regional Office 6 ang pagpapadala ng mga personnel upang magsagawa ng augmentation sa Police Regional Office 11 upang tumulong sa kanilang operasyon sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao City para maisilbi ang arrest warrant laban sa lider ng grupo na si Pastor Apollo Kibuloy. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito ng nasabing desisyon ay kasunod na rin ang pagpapalabas ng Davao City Regional Trial Court Branch 15 ng Temporary Protection Order na layo ipatigil sa Philippine National Police ang pagpapatupad ng mga hakbang na magdudulot ng panganib sa buhay, kalayaan, seguridad at ari-arian ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon kay Solis, ang kautusan huwag muna ipadala ang mga pulis mula sa Western Visayas patungo sa Davao City ay nagmula mismo sa National Headquarters. Sakali namang bawiin ang kautusan, nakahanda ng humigit kumulang sa 100 mga pulis na kanila ipapadala sa Davao City. Ang nasabing mga personnel ay magmumula sa Iloilo Police Provincial Office at Iloilo City Police Office. Na una-una nakahanda na sana tayo, pero yun nga, may directive galing sa National Headquarters na hindi na ituloy yung pag-deploy natin ng 100 PNP personnel doon po sa Police Regional Office 11. Dito naman po sa atin sa Police Regional Office 6, sumusunod lang po tayo sa direktiba ng National Headquarters. And kung ano man yung kanilang directive, susundin po natin. And anytime po kung kailangan po nila, nakahanda naman po ang ating mga personnel. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ito naman hong Mandaue City abay nakapagtala na ng 11 kaso ng leptospirosis habang isa na ho ang nasawi. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niyan ng Bombo Radio Cebu. Nagbabala ang Mandaue City Health Office sa mga residente na maging mapagmatyag kasunod ng pagtaas ng kaso ng leptospirosis kamakailan, bagamat hindi ito itinuturing na nakakaalarma. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Dr. Debra Maria Catulong, ang City Health Officer ng siyudad ng Mandaue, kung saan ayon sa kasalukuyang datos nito ay nakapagtala ang siyudad ng 11 suspestadong kaso ng leptospirosis, kung saan isa ang namatay mula nitong Enero hanggang Agosto ng kasalukuyang taon. Sa 11 kaso, 3 ang nangangailangan ng atensyon sa ospital habang ang iba pang 8 ay ginagamot bilang mga outpatients. Karamihan ng mga apektado ay mga lalaki na bumubuo sa higit kumulang 82% ng mga kaso na may edad sa 15 hanggang sa 54 na taong gulang. Dagdag pa ng doktor na noong nakarang taon, mayroong 4 na hinihinalang kaso ng sakit sa syudad bagamat walang nakumpirma mula Enero hanggang Setyembre. Sa kabilang banda naman ay ang pagbaba ng death rate sa 9% mula Enero hanggang Agosto ng ngayong taon kumpara sa 25% noong 2023. Nagbabala pa rin si Catulong na huwag maging kampante dahil hindi pa tapos ang taon at may posibilidad na tumaas ang mga kaso. Hinihimok niya ang mga residente na mag-ingat lalo na sa mga barangay na naiulat ang mga kaso tulad ng Paknaan, Alang-alang, Gizu, Tingob, Kasuntingan, Tabok, Luok at Umapan. So far, yung sa Mandaue City, 11 na cases pa ang naka-register at saka isang death. Ang lang sa leptospirosis natin kasi they all have history of yung naka-wade, yung wading in flood waters or kung lalo na pag may heavy rains and then or naglilinis ng mga baha. Importante lang dapat we should wear boots or huwag tayong maglakad sa mga baha kasi doon nakukuha mong sakit. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, lalo na dyan sa mga nasa Hilagan, Luzon, online platform para daw sa medical at social assistance ng Senado ay inilunsad dyan sa Tuguegarao City. Paano nga ba makapag-avail niyan yung ating mga kababayan? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Tuguegarao. Ilulunsad ngayong araw sa Tuguegarao City ang kauna-unahang online application para sa nais mag-apply ng medical assistance at social assistance mula sa Senate Public Assistance Office o SPAO. Layunin nitong mailapit pa ang serbisyong handog ng Senado at mapadali ang pagbibigay ng tulong sa pagitan ng mga nangangailangan at iba pang kinauukulang mga ahensya ng gobyerno. Ayon kay Senate spokesperson Atty. Arnel Banyas, isasagawa ang soft launch ng bagong Send Assist online platform sa Karig Integrated School sa Tuguegarao City. Madali rin anyang gamitin ang online portal kung saan maaaring isumite ng mga kinakailangang detalye at dokumento bilang basihan sa pagproseso ng tulong na kakailanganin. Nilinaw ni Banyas ng tulong medikal sa mga nasasakupan ng mga senador ay sa pamamagitan ng Department of Health lamang habang sa Social Services ay sa Department of Social Welfare and Development. Ang mga individual na ma-approve ang aplikasyon ay mabibigyan ng guaranteed letter na maaaring makakuha ng medical assistance program mula sa mga Department of Health accredited hospitals o social services gaya ng burial assistance, tuition, balik probinsya at iba pa. Yung aming portal ay, yung online portal ay posibleng mga 1 linggo pa, no? Malalaman natin sa darating na mga araw kung gaano karaming request yung kayang iproseso ng aming system. Kasi ito yung susubukan pa lang namin. Na maraming request ang darating once na magbukas yung aming online portal. Gusto kong sabihin na sana ay makasagot ka agad ng ilang araw. Pero bigyan muna natin ng konting allowance at sa tingin namin yung online portal ay posibleng gumana bukas sa susunod na 1 linggo. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Genevieve Antonio. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala itong inaugural flight naman magpapalakas sa turismo mula Mactan International Airport patungong isla ng Bantayan abay binuksan na. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Star FM Cebu.
Matagumpay na inilunsad kahapon, Agosto 28, ang inaugural flight mula sa Mactan Cebu International Airport patungong isla ng Bantayan. Lumipad ang 72-seater aircraft sa Mactan Airport pasado alas 8 ng umaga at wala pang 30 minuto ay nakarating na ito sa Bantayan Island Airport. Ang Cebu Bantayan flight ay lilipad 2 beses sa isang linggo tuwing Biyernes at Linggo. Inihayag ni Cebu Governor Gwen Garcia, layunin nito na mas mapabilis ang oras na paglalakbay at palakasin ang turismo sa presyong pangmasa. Dagdag pa nito na ang pagbubukas ng inaugural flight sa isla ng Bantayan ay makakatulong din na maiwasang maabala ang mga turista at mas maging komportable ang biyahe. Dati kasi ay aabot sa humigit kumulang 6 na oras na land trip kabilang na ang pagsakay sa lansya at ngayon napalitan na ng halos kalahating oras na lamang. Sinabi pa ni Garcia na sa halagang 888 pesos ay maaari na umanong maglakbay hindi lamang ang mga dayuhang turista, pati na rin ang mga lokal na turista na gustong bisitahin ang natatanging ganda ng isla. Tiniyak naman ng opisyal sa mga operators na patuloy ang pagbibigay suporta ng Kapitolyo sa biyaheng ito mula sa Mactan patungong isla ng Bantayan at vice versa. Knows the time may come kung give them a chance to also be able to enjoy this service. I promise you, with the continuing flights, commercial flights here in Bantayan, this is certainly going to improve the economy as well. And who knows, the time may come. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Kylie Crystal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito mga kabombong Pinay gymnast na si Rio Maxine Macabeo ay may naiuwing 2 gintong medalya sa kanyang sinalihan 7th Asia Pacific Cup International Rhythmic Gymnastics Tournament. Idinaos po ito sa Hong Kong. Maki-update tayo sa Star FM Baguio. Nag-uwi ng 2 gintong medalya ang Pinay gymnast na si Rio Maxine Macabeo sa 7th Asia Cup International Rhythmic Gymnastics Tournament na ginanap sa Hong Kong. Nanguna ito sa ball and hoop senior category kung saan nakalaban nito ang mga magagaling na gymnast mula sa iba't ibang bansa kabilang na ang China, Taiwan, Hong Kong at Singapore. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinay gymnast na Tubong Ilocos Sur, malaki umano ang sakripisyo na ginawa nito sa kanyang mga pag-iensayo dahil kinakailangan pa nitong lumuwas ng Manila 1 beses sa bawat linggo dahil sa availability ng kanyang coach. Sinabi rin nito na napakahalaga sa kanyang career ang kanyang pagkakapanalo ng gintong medalya dahil magagamit rin ito bilang advokasya para mai-promote ang sports development at mahasa ang mga nakababata dahil isa rin siyang beauty queen mula sa kanyang lugar sa Ilocos Sur. Umaasa naman ito na maging bahagi at kinatuan ng bansa sa iba't ibang international competitions. Ang pinaka-ultimate goal ko po talaga simula pa nung bata po ako ay makapag-compete sa higher podiums po, sa higher competitions like Asia, kung mabibigyan po ako ng pagkakataon po na itayo ang bandera ng Ilocos Sur at Pilipinas sa mas mataas pang level po. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa double gold medalist sa 7th Asia Pacific Cup International Rhythmic Gymnastics Tournament na si Rio Maxine Macabeo. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin sa pagsubaybay sa ating mga balita at impormasyon sa Bombo Radio Philippines. Matutunghayan ito sa pamamagitan ng ating Bombo mobile application, Bombo mobile app, o kaya naman sa YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Meron din tayo sa TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa mga kabombo natin sa bahagi po ng Visayas, mapapanood, mapapakinggan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Para sa mga Ilonggo speaking, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. Doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga Waray, nariyan naman po ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you,
during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iloilo, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna siningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Soto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kalabanan sang yara sa linyada sang Uswag Iloilo lineup. Ang sa karon may ginawiyatan man nga posisyon sa Iloilo City Government. Katulad ng lamang ni Mr. Jack Cunlo, head sa Public Safety Transportation Office or Public Safety Unit or Public Safety Management Office, POSMO. Si Shin Marie Mamilog, kung na ko magsala, yara siya sa Public Employment Services Office. And the rest, mga executive assistant to the mayor. Bangod man ngayon sila ang napilian through selection process ang mga supporters man ni Mayor Jerry Treñas. Hindi man pwedeng wise ang magatalo sa ila sini nga posisyon. Siguro sabahin niya ni Mr. Cunlo and Shin Marie Mabilog, may dapat italos kidira. Pero mga executive assistant, hindi nag-aalalawas naman ng executive assistant gani. Hambal sa alkalde, siya ginapreparahan niya ng mga mabakante sini iyang posisyon. Check ta lang, follow-up report ni Bombo Angel Tangel. Sa report, please come in. Dinapreparahan na Bombot Sam Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang mga posisyon niya mabakante sa mga opisyalis ng Iloilo City Government na mapadalagan subong na 2025 election. Sa interview sa Bombo Radio, si Mayor Treñas yung pahayag na may mga persona na inisya na ginapanumdom nga mabulos o kung ibulos man sa pwesto nga nabilin sa mga opisyalis sang syudad. Sunod sa alkalde, nagka-preparar naman ang mga opisyalis sa tinismo ila resignation. Kag kumadumduman, 5 ni sila Bombot siya mga opisyalis nga ti magapadalagan nga may ara posisyon subong sa bahin sa Iloilo City Government. Una diri
si Mr. Jack Punlo, ang Department Head sa Public Order and Safety Management Office ikaduha diri, si Ms. Shin Marie Mabilog sa bahin sa Public Employment and Services Office, kag si Ms. Raisa Treñas Shu, Executive Assistant to the Mayor, si Mr. J. Treñas, ang Executive Assistant to the Mayor man, kag si Mr. Mandrey Malabor, na Executive Assistant man to the Mayor Bombot Siam. Ti ilmani ka mga mabakante nga posisyon, pero si Mayor Jerry Treñas hindi pa gid maghambal abi sang anong guro si Akap? Dala pag iti Bombot Siam si Mr. Lyndon Akap, pero with this one, no, hindi pa ni mag-spill or manugid si Mayor Jerry Treñas sa mga pangalan nga abi ibulos niya sa mga persona nga ni bangod man. Asa sa gihapon, ginapanumduman pa ni Mayor Jerry Treñas kani ara pa duha tugtog 3 ka bulan ang alkalde abi nga ibulos sa ila abi halinan nga mga posisyon kag isa min pabangkot ta Bombot Siam si Mayor Jerry Treñas kay kita ta isa diri sa mga taas nga posisyon na magahalin abi ang yaman din mismo nga bata si Ms. Raisa Treñas Show kung support ikamusta ang iya performance with this Bombot Siam ginatagan niya sang rate ang iya bata nga 7 out of 10 kuno as of the moment Bombot Siam kag mas madamo pa ini siya kuno sang dapat katun-an pero maayo man subong ang iya performance when it comes sa paglibot niya sa mga barangay diri sa bahin sang Iloilo City. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa nga atong interview. Maayo man si Raisa sa pagbaton sa iya sa barangay. As a matter of fact, gaupod na siya sa grupo ta. I'm very happy with their performance, mapisan. Kag ti siguro lain gid man kay ti bataon pa siya, no. Sige man libot ya and ayaw man ang pagbaton siya. Taas expectation siya, sir? Mataas ang expectation mo sa iya? You know, si Raisa, magulang na siya sa tanan kong kabataan, do nanay-nanay na siya. Kung kisa, hasta ko nga ni ginananay-nanay, ay nasaling ko Raisa, tatay mo kuya bla. Pero naanad na siya mag-take care sa iyang mga manghod, no? Mananggin na siya sa manghod niya. May magkilanat sila, may amoni sila. Basta nga kung may kontra sila sa eskulante, siya pagatapongol. Out of 10, sir, na performance na rin, pila mo mahatag siya as of now? Para sa akon, mabira-bira pagid siya. Doing well, but still so much to go. 7 siguro. But I think she's on the right track. Pero sir, si Ma'am Raisa, si Ma'am Shane, kag si Sir Jack, di ba sir, may position ni sa city? And ga-prepare na sila, sir? Ga-prepare na sila. Once they file, they will have to resign, no? Automatically resign na. Raisa, Jack, and Shin. May ginaplupin siya. And even Jay, no? May ginaplupin siya na po. May ara na pero tanon ta. Sir Mandrey, Si Mandrey pagli. Mandrey, Jack, Shin, Raisa, Jay. 5 sila. Bombot Siam na batian sa mga kabomba naton diri si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Nagapatigid man kita sa sining pag kung ano bala ka, no? Kung ano ka mambal naton siguro kung ano kahugot, kung ano ka baskog, mag-alungay si Inday Raisa kay there was a time bala nga do hindi mayo matsyal to ni Mayor, ti siya nagapangabay nga kung pwede hindi lang anay ka pa interview si Mayor kay do laing hindi matsyag. Patapuson tanay kaon si Mayor before sang interview kay mainom ba siya bulong. O do mga kasubong sinabalati ang pag-alungay kag pag-atipan why question ara kay Inday Raisa ina Bombo Angel pero ti ina bala sarang niya ina nga ma-convert
sa iya sini nga pagpamarangay agud nga ma-convince sa mga pumuluyo nga pilion siya sa kung ano man ang iya sini iya nga padlaganan sa pagka lone district representative abi kag do puluntuhan ang ambal ni mayor nga nagananay-nanayan di magamba ka nga nanay suited siya nga mangin nanay sang syudad do mo sina Jel? Actually, Bongbot Siyam, do medyo ang kung pamatian mo sa mayo ang statement ni Mayor Jerry Trias sa Balinya. Doon ni kabutang, depende sa mga kabonggo natin ng Balinya, doon nanay-nanayan dito Bongbot Siyam, nga tigin sa bat ni Mayor Trias sa Balinya, tatay mo ko Reysa ha. Do pwede Bongbot Siyam nga abi positibo nga bagay, bangod abi nga care or nagahatag sang iyang intalupangod rin si Ms. Reysa Trias kay Mayor Jerry Trias na negative side but any posible nga ba si gaka-overpower or over-dominate man diri ang birol ni Mayor Trias as tatay. Pero with this one, kung pagka atipanon ng ni Bongbot Siyam pag-istoryahan, wala sang question pero ti ayhan masarangan ayhan maatipan ni Ms. Reysa Trias ang bilog abi nga siyudad sang Iloilo kag hindi lang abi ang pamilya niya Bongbot Siyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sini iya nga follow-up report. Sa aton sini nga mga kabumbo ti ang iban siniguro nga mga posisyon just like sa kay Mr. Kunlo, kay Shin Marie, no? Ang iban sini iya nga mga executive assistant to the mayor nga naga-function gid bala. Siguro mayor ti amoning nagahatag sa nga plaligban sa kay mayor kung sino yung butang niya. Pero ang iban dira sus Maria kag gusip. Tutod man istorya yor do kung sano bla redundant naman kag bisan gamay lang blay mo executive assistant kung tanan naga function bala kag may hostisya man bla ang ginabaton sini nila nga sweldo. Di do mayo-ayo kung tani sa aton sini nga mga kabumbo. Kaya ti anon mo lang nagrungong mo executive assistant mo tapos ang iban sini pinungko mo lang pina-aircon dira, no? Ang suma totalya sa laguron sa pamuluyo sa syudad sa Iloilo. Hindi kag wala lamang nagakangay man ini, di ba? 12 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. May nagakapan nga sakayan dito iya sa may Kaluya Antique kag as per information may 3 na diri kabuhi nga nadula. Kag 7 pa sa karon ang panayon nga ginapangita. Unahon ko na yung balita ni Momohana Andasa. Han, sa report, please come in. Padayon ang search and rescue operation na sa retrieval operation na mismo sa MDRRMO personnel, Philippine Coast Guard ug Philippine Army nga nagkandak man sang aerial search and rescue operation ang Philippine Air Force sa Malay Aklan agod makita na ang ining 7 pa ka mga missing sa nagkapan nga motorbangka sa area sa Malay Aklan Bongbot Siyam kung balik-balikan sang Agosto 26, 2024 Lunes nga adlaw naghalin ang duha ka motorbangka sa Boracay Island, Malay Aklan pagkadto sa Kaluya Island Antique. Kung sa diin na may ginabanta ang at least 2 hours ang biyahe, pang alas 6 na sa aga, wala sa gihapon ini sila kaabot. So dito na nga nagduda ang ilang pamilya nga basi may natabo nga malain na sa ila sa Agosto 25 sa gabi ginapunggan pa sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang ining mga motorbangka nga maglayag bangod may advisory ang Philippine Coast Guard nga malain katama ang tiyempo apang sang kaagahon alas 3 naglayag ni sila sa desisyon man sang ila nga mga boat captains. Kag dito man nga late na inform ang Philippine Coast Guard, yung Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, na-inform ini sila do mga alas 9 na sa aga, Agosto 26. Kag dito naman nga nag-conduct sang search and rescue operation. So diri man nga tigin
pasuni man nga wala na sila ginatugutan apang naglayag ini sila iya sa pauli sa Malay o kon sa may Kaluya Antique kag ang ining mga persona kalabanan diri iya sa ila natin nagburbakasyon kag outing man dito sa may area sa may Boracay Island apang kay sa masubong nga bahin nga sa pagpauli na nila ang iba sa ila ang tatlo sa ila ginabawian iya sang kabuhi kag labi na diri o kon nadala na diri ang confirmed sang ining napatay amo si Christopher Gahero sang tigaon Camarines Sur kag nakit-an ang iyang bangkay sa barangay Agoho, Luok, Romblon. Ikaduwa naman diri si Marlon Belieca sang Puting Kahoy, Silang Cavite kag nakit-an naman ang iya nga bangkay sa sitio Santo Niño, Poblasyon Luok, Romblon tinakalabot sa vicinity of Romblon ang ining mga bangkay kag iban pa nga mga nakit-an man. Diri man sa mga lakip sa mga ining pito pa ka missing amo si Vic Florendo sang Bulao, Camarines Sur, Roel Del Lloro sang Mabini, Goa, Camarines Sur, Joseph Del Lloro Tingtingon, Goa, Camarines Sur, Macmac Del Lloro Tingtingon, Goa, Camarines Sur, kag si Frankie Gahero sang Tigaon, Camarines Sur, kag si Rosauro Del Lloro sang Tingtingon, Camarines Sur, kag si Christian Aguilar sang wala gid ma-identify upang apang sa latest nga report sa Manila and siya Bombocham. Diri man nga ginapasuni ang sa ikatatlong identified o kon unidentified nga ulihi nga nakit-an sa barangay Punta Luok, Romblon si Zaldi Pases sang tigaon Camarines Sur apang for now for verification pa ini siya kung amo gid man o kon si Zaldi Pases gid man ang ining napatay iya Bombocham. So ina sila ang tanan nga mga persona ini sila mga personnel sang Equator company man dito sa may nga naka-base iya sa may Kaluya at daw nag-decision gid ini sila nga magpauli dito mismo sang Agosto 26 na apang sa bunga bahin nga tinagkapan ang ila nga ginasakyan subong nakakuha man sang pulo ka mga ining naka-rescue o kung na-rescue na nila amo ang ilaman nga boat captain nga si Alvin Salodes 30 anyos sang Kaluya Antique kag si Ria De Vera 25 anyos sang San Jose Occidental Mindoro, Jarens Bernal 16 years old sang Kaluya Antique, Joseph Terelios 28 anyos sang Silang Cavite, Frederic Lompero 34 years old Libmanan Bicol, Luisa Ohana 47 years old sang Kaluya Antique kag ang apat pa sini nga sakay sang isa pagid ka motorbangka nga si Arnold Terelea 35 years old sang Silang Cavite, Jonald Patricio 33 years old sang Kaluya Antique, boat captain man isa sang isa pa ka motorbangka kag si Gary Patricio 43 years old sang Kaluya Antique, ang crew kag si Arnel Belieca 55 years old sang Bangkal, Davao City. So ini duha ka motorbangka Bombocham ang isa may sakay nga 6 kag ang isa naman iya may sakay nga 14 tanan ka mga persona at isa subong padayon sa gihapon na ining pagkandak sang search and rescue operation sa pito pa ka missing diri man nga nagabulig man mismo ang Office of Civil Defense Region 6 sa tanan nga mga ahensya nga ti pwede malabot kag makit-an ang ining pito pa kay tibangod 26 pa kun Agosto 26 pa nagkaladula ang ining mga persona. Yari bala kay pamatian. So kung excuse me, kung Agosto 26 pa ni na missing bumbuhan na kung lang taon na to, search and retrieval na siguro ini pero kay ti kung sa lawod sila kung nasampay man baw labing maayo gid kung wala ti ang gwais ni search and retrieval na han
Amo na gani kay tikang Lunes pabala Bombo Trump as corrected ang search and retrieval operation tanan ini sila man gin-confirm man nga ti mga empleyado ini sila sang Equator Construction Company nga naka-base sa Kaluya Antique nga tinag sa ulog sang long weekend katani sa Boracay Island sakay sa ila duha ka mga motorbangka. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Office of Civil Defense Regional Director Raul Fernandez. So immediately nung na-inform yung ating at around I think 0900 na 900 nag-conduct na sila ng search and rescue. So may na-rescue na nga tayong umabot hanggang Romblon yung mga na-rescue natin, mga 10 packs na rescue ng ating responders from Malay and Kaluya. Ano sir, sa pag-rescue po ng 10 sa Romblon po sir sila umabot? Yeah, umabot siya ng Romblon yung yung na-rescue yung 10 and then ang tatlo ring ang tatlong patay din nakuha din somewhere na in the vicinity ng Romblon. Ano po ba sir yung intention po nila sir going to ngayon sir? Yung place na yun Kaluya, sir? Kaluya Island sa Antique yan eh. Oo. So to sir, to vacation or ganun sir? Hindi ko pa dahil hindi pa kami nakakatanggap talaga ng full report coming from them kasi siguro dahil busy pa sila sa rescue operations. So hindi pa na hindi pa na-interview, di pa nakapagkunan di pa nakukunan ng statements yung mga natin, yung mga na-rescue na mga tao. So updated po as of this time sir, 10 po yung na-rescue and 3 po yung patay. Yes, and then meron tayong 7 na missing. Okay. So with this sir, ano po sir yung statement po natin ng from Office of Civil Defense kasi po hindi pa po nakikita itong 7 sir. Yeah, we can assure the public the public that we are continuously conducting yung search and rescue. In fact, we requested yung TOG-6 natin, ang Tactical Operations Wing ng Philippine Air Force to provide air assets. So sa ngayon, meron tayong chopper ngayon na involved doon sa search and rescue. And then sa yung maritime police naman natin, from Malay. And then yung dalawa nating MDRRMOs from Malay and Kaluya, continuous naman yung ating yung kanilang pagsasagawa ng search and rescue. So may mga involved tayong mga boats and chopper para Kahapon medyo naantala lang yung pag-conduct nila lang search and rescue dahil nga sa masamang panahon. So nakapag-continue lang sila ngayong araw na. Tiyan na Bobocham ang pahayag sa Regional Director sa Office of the Civil Defense Region 6 Raul Fernandez natuhoy sa ining mga duwa ka nagkapan motorbangka kag padayon nga pagpangita sa ining 7 pa ka-missing sa area iya sang Romblon. All right. Now, ining mga ginbawian sang kabuhi ni sa dinay ni karon ng ila sining lawas sa Bambuhana. As of now, dito pa ini sa may Romblon man, Bobocham, apang na pahibalo naman ng iyang mga pamilya kay diri isa sa mga nag-post man sa social media ang bata ni Belieka nga ginatawag ang iyang tatay diri nga si Engineer Tatang nga dito nga napatay nga ginapanawagan nga kung sino ang nakakita sa iyang tatay man kon magbulig sa pag-rescue o pagpangita apang nakita na ini kay confirm na mismo sa pamilya. Actually, nakapadulong naman sila gani mismo dito man sa area sang Romblon, Bobocham. Tiwagin sila makaprikatar nga malain ang timpo or overloaded sila or anong senaryo Bombohana nga ti naglabot sa punto nga nagkapa ng ila sining ginasakyan sining nga sakayan?
Before pa sa Agosto 26 kay kagahon ini sila halin alas 3 sa aga nga ti may ginabulbanta nga 2 hours ang biyahe dapat alas 6 o alas 5 didto na ini sila sa may area sang Kaluya Antique apang wala ini sila kalabot nga ti na didto naman nga nagduda nga ti siguro may naglain ba na nga natabo kay ti sang Agosto 25 sang gabi ginpungga na ini sila Bombocham nga ti hindi direct padayon sa palayag o kung magbalik anay sa may Kaluya Antique kay ti may malain ang po bala may advisory ang Philippine Coast Guard apang nag-decide ang mga boat captains nga ti magbalik sa area iya sang Kaluya Antique. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. So hamakon mo na galain ang tsimpo, duwa pa ka oras ang biyahon mo. Ginrisko gid sa aton sini nga mga kabombo, no? Diri gani nga pila lang 15 minutos lang. Gimaras Iloilo 31 gani ang ginbawian sang kabuhi nga 15 minutos lang ang travel time halin sa probinsya sang Gimaras tabok diri sa syudad sang Iloilo. So mga kasubong sini nga senaryo kung tani or kasubong sini nga sitwasyon, hindi na lang piliton nga makatabok gid kung malain ang tsimpo kay hindi naton mapaktan. Kung nara na kita sa tunga-tunga sang lawod sa aton sinimatag Palamatiti. Daw kasubong iyang makabig naton 60-40. 60% sang imo sining hulam nga kabuhi. Tigi amat-amat na nga ginabawi, 40 na lang bilin. Hindi ka gani safe na mag-travel ka lang sa malawig driya sa ibabaw sa nga duta, no? Ayhan pagin nga yara kas lawod. Sa aton sini nga mga kabumbo. Nagapalabot kin kita sang pagunong man sa pagpangalisod sang pamilya. Pero mga kasubong kung tani ni nga sitwasyon, ang kuntani iya na likawan. 25 minutos sa nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwa. Ano ginamalang paglantaw sa aton sining kapulisan? Inside job, hindi inside job, termite gang. May kantanan sa pagransak sa Iloilo Supermart nga kung sa diin nataba ng masobra 1 milyon ka pesos. Now, from 250,000 pesos nga reward money nga gintanyag sang alkalde gindugangan ini sang mga negosyante sang 250,000. Siguro base ko nakapamati islang gapon kado medyo marubo-rubo ang 250 ginhimo nila tunga sa milyon. Tunga sa milyon nagkaroon nining reward money sa kung sino man ang magkahatag sa impormasyon sa sining mga suspitsado nga nagsulod kag nagkawat sa kapin 1.3 milyon pesos. Sa may Iloilo Supermart, Tabok Suba Haro Branch. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante ng mga panumdumora. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 25 to 31, 2024. This last day of August, ang Rock Station Band ang magabalik on stage for one great rocking weekend sa concert at the Plaza.
Kicking off alas 6 ng gabi sa Sabado, Agosto 31. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iba na igaparafol sa mga suki sang plaswala de Iloilo. Sa September 1, Sunday, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya sang inspirasyon ang mga lideres ang aton nga pungsod to find ways para makontrol ang nagasaka nga preso sang basic goods and services. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe
ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan ang paglikaw sa FM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomara Villa. Hindi naman sini-inside job ang ginalantaw sa kapulisan ta. Kunti termite gang ko no? Bao, termite gang. Porte no? Anyway, sa aton sinima kabombo, hibalo na to ng latest investigation sa Haro Police Station. May kantanan sa sining pagransak sa Iloilo Supermart. Nga kung sa diente 1.3 million pesos ang gintaban sining mga suspitsado. Nakambal kita nga mga kaya hindi man ni mahimo sa isa lamang katawo mo. No? 2, 3 hasta sa 5 ini sila kabilog kung posible pa may sobra pa giniguro sa ila. Sa aton sining mga tagpalamati sa sining pagplano, pag-execute, no? Ginapayag ang pagkutkot, pag tuhil-tuhil to kag pag rosdak sang ginatawag sining vault. No, nga kung saan din dito nabutang ang kwarta, i-check ta si Bombo Jom Marvilla. Jom, sa report please come in. Dako diri ang pagpatis ang kapulisan nga hindi inside job no ang natabo sini nga pagransak sa Iloilo Supermart sa Baytabok Suba Haro ako sa rinti gidalantaw nga may kaymoan sini kundi ang iban sini nga mga individual bumbutsam kag sa latest gani sini kaysa una sining information do 1.3 ang gindala sining mga kawatan ang sa latest do naghimo ko ng 1.5 no million pesos ang nataban sini nila tanan nga kantidad sa nga kwarta nga sulodya sa vault sa sining nasambit karon nga establishment. Now naka-mention ang kapulisan nga dako ang posibilidad nga hindi out hindi ni inside job no ang natabo kundi may iban sini nga grupo karon ang himo sini kay based rin sa pagpusisa naton sa kapulisan diri gid na plastar sa ang otoridad naton nga akon inside job gid man abi ang natabo ti mga budlay pa sila magkutkot sa drainage halin to sa may halin to sa may drainage to dito to sila nag-agi kay do mga 100 meters sa kalayon
hasta nga makalabot dira sa may tubang sa supermarket kag dira sila nagkutkot pasulod sa building Bumbutsam, no? Kag ang isa diri sa gidalantaw nga posible iban nga grupo ang may kihimuan sini. So ginpanggid sang kapulisan ang ining mga modos karon nga ti isa man ni sa nagapang-atake ining termite gang. Kung sa diin may mga insidente na no nga na-record diri sa may Western Visayas, especially sa may area karon sang Bacolod, no? Kung sa diin dito sa may barangay Sumag sang August 8 na ato kibanto nga may nagapaniltig batos dalom sa commercial establishment. Kung sa diin na tap na atoya Bumbutsam kay nakitaan kuno security guard kay may labaw nga tigib o kondo salsalon nga lins dalom nga nagkalatukal tong tiles ti ang buho to lapit sa ATM. Kaya mo to nga doon namutikan kag natigayon nga ma-recover tong mga kagamitan kag way madayon atong pagpang-atake. Sang na-recover ti nakuha tong mga bara di kabara ang legare nga para sa semento o kung sa sa steel. Kag sang August 21 man masobra 1 million man galio ang nakuha man to nga balor sa mga balaligya sa sulod man sa isa ka mall dito sa San Carlos City. Ako sa dintigin lantaw diri ang nagatake amo man ang termite gang. Ako sa dinti ang mga suspect nag-agi man sa drainage ado mga more or less 50 meters ang kalayon sa nasambit karon nga establishment kag didto nga nagkutkot sila pasulod hasta nga natigayon ang ila sini nga plano Bumbutsam. So ang paglantaw sang kapulisan ang pagkapareho sini karon ang ila sini nga modos kung sa dinti masami nag-agi sila sa drainage tapos makutkot sila buho pag-abot sa sulod. Moto kung magkuha naman sila kang ila sini nga mga purpose dito kag balik naman sa ila sini nga agyan. Pero sa mga personalidad hindi lang ma-mention sa kapulisan kung bala isala ni ka mga individual o kung may mga tinawo man sila, no? Kay ginalantaw sini do organized group ini siya ang termite gang Bumbutsam na kung may tinawo tuslas Bacolod ti may tinawo man sila diri sa syudad nga mo ang survey nga daan, no? Sa ila sini karon nga mga biktima diri nga establishment kay based diri sa investigation sa aton sini nga kapulisan bisan sino nga individual o kung bisan makalkalaganin sa sulod. So tama ka open kay pwede kagid maka panilag o kung maka surveillance habit no prior sa sining natabo sa mo ni gidalantaw ngantis pa man ni ang pagransak. Mera na sila daan nga mga personnel nga gin padala abi nga mag-survey sa nasambit karon nga area kung sa ditigin pang na nila no gin calculate na nila kung din sila maagi agod nga hindi sila dali ya maabisto no siguro isa man to ang do na nila na gin adjustment nila tus may Bacolod kay dito tiya ang ila siniya nga exit ang sulod to nila dito git sa may susulod sang mall mo dito sa lapit city at na Tribucaho to so mo to siguro ginimo nila nga dito sila naglapos sa may old building o isang tawo agod nga tindi sila matribukaho Bumbutsam nga mo ning ginhimo diri karon sa may Tabuksuba sa distrito karon sang Haro. Kaya mo ni ang isa diri karon sa paniligban sa kapulisan akon sa sino ang ining mga individual ang identity kay so far subong adway pa sang mga identity no ining mga suspitsado diri nga ginalantaw hindi magnubo sa tatlo individual ang may kaymuan sa sining nasambit karon nga insidente. Tibes diri sa pagpakigangot naton sa kapulisan ginaabi-abi Manila no ang ining paghatag karon reward dugang sang syudad sang Iloilo no una to tis mayor just 250,000 kag gindugangan sang 250,000 na motungo nagtunga ka milyon ang ining reward money ti sa kapulisan nga dako ining development kag at the same time
makabulig man no sa ibang mga personalidad nga kung paano nga maka-surface kag makahatag information sa aton sini nga kapulisan Bumbotsam. Tiginatag sang otoridad nga why man sila sang sang timeline abi o kung ito do ginadalian gid. Ang importante nga kung paano nga ma-identify kag atumod sang insakto ining mga suspek kag mapasakaan sa nga nagakaigo karon nga panumbongon. Ari na pabati naton si Police Colonel Kim Ligada ang ICPL Director sa papakigangutan sa Bombo Radio. Reward no mag-boost gid sa amon nga kampanya kag mag-encourage sa mga witnesses naton or anybody who has the idea kung sino ang mga suspitsado dito sa natabo nga pag-ransak sa Lilo Supermart. Ang suporta sa aton nga mayor kag ang suporta man sa business sector naglabot na ini sa tunga sa milyon. So it means sa inyo karon pero as of na may ara na nga do naga-plot batya nga may mga mahatag info abi or naga sa inyo sir do timbre karon sa suspect? So wala pa gid siyang may naghatag sa amon sang info. Hopefully mabinag-binag sa aton pumuluyo this with a great help sa amon kung may mahatag sila nga valuable info. Okay, sa natabo ni sir ano ginalantaw nyo gina-consider pang inside job or outside? Ang siguro kung inside job do hindi man siguro kinahanglan na magpangabudlay siyang amo to ka lawig nga kutkutanay Kag mag-aagi ka pa sa duha ka building. So daw kung sakon lang para sakon daw mabudlay nga i-qualify ta sa inside job. Okay. At kung natawon ta na before nila guro ginobra, nakalagaw-lagaw na sila sa sulod sang Lilo Supermart. Pag makita mo man nga ang opisina ng ilang isudlan to, para man lang mismo sa mo sa mga ng mga school supplies kag mga household supplies. So makita mo man kung anong unod sa opisina kung pagabuksan. Okay, means kung iban sa nga grupo din tani sir sila pwede nga mapaanggid karon kay do may natabo tos bakulod nga do kasubo mas ning modos. Kwanta siya sa mga ngin biktima sang termite gang hindi lang sa aton di sa Region 6 kung di sa iban man nga mga parte sa Pilipinas nga nangin biktima man sining mga nagapang kutkot sa dalom duta para masulod ang isa ka establishmento. So nangin madamo ang mga insidente. Hindi lang sa Region 6. Okay. So ma-establish na sir kung isagi man sila grupo ka termite gang ne? Ang sa modus malimbawa tayo sa isa ka termite ang ginakuha nila nga ginabansagan nila ng termite gang based on the modus operandi of those incidents kapariho nagapang buho sa mga drainage nagapang guba sa mga pader. Ang gina-target is ang mga bolt. Ang sa ligadan sa San Carlos sa August 20. Ang Grace Pharmacy. Maging sulod. Sa sulod sa Gaisano Capital. Okay. Si Police Colonel Kim Ligada ang Iloilo City Police Office Director diri karon Bumbotsam Ti sabahin diri karon sang kapulisan mo ning gina-challenge makro sa ila kung paano amo sini ka organize ang nag-igo sa may Iloilo Supermart, Bombo Jomar, why gid mamuntikan sa ngaton sini kapulisan?
way to amutikan kay possibility gabi ang ila sining Amin ko nga mamutikan balati siyempre nagaplano ni sila di bala may mga intelligence unit ang aton sining kapulisan ti ano why gid nila mamutikan why gid sila nakamutik nga may grupo nga may organisado nga grupo nga nagsulod dire may iguon sila iyang establishmento komersyal may ginatarget sila nga kawatan sudlon so on and so forth ano zero balance gid why sang mga report abing at mo na kay kun may report siguro natapna ni why ni matigayon Bombocham amo ni nga amo ni ang isa dire karon sa challenge sa ila nga tama ka mahalong no ang ining mga sambit karon nga mga suspetsado sa ila kung magamo sining sitwasyon kung magamo sining dalagan sang istorya mas abilidaran kag mas maalam ang mga kawatan ikumparar naton sa kapulisan hindi man gid guro basi ko doon natabuan lang kung mag-amo na iya isang atay ang tinait sa natabuan lang sudlon tani gali iya karon sang armado kag may nagpinaniro di kag damo nagkalamatay sina diri mamba kati anhon tada kay natabuan at isang ata lang diya ginhawa kag tinait katungdanan isang aton sining kapulisan sa patagya sang intelligence gathering nga masagap ang mga kasubong sini kag ma-prevent. Ining mga kasubong nga buluhaton. Mambalang karon kaya nga anon mo abi kinatabuan lang way gigami kabalo nga may amo na galing nga plano tinutuyo. Mano na lang kita sini. Kay kun laban-laban ti kun kabalo ang PNP ta mapalabot abis publiko ti maware sila ka-prepare dang ila sini karon nga mga security da kung paano nga makaplastar Bombocham kay information daton dire basta kung mga termite gangit tinagatang buho ni sila do anay bla kisa ti di takbalo nga ang dalom daguli ang mga gamit da gina it na kanay ti do mo maning nila do mo maning plastada at tapos do ginatabo nila kung do nagaulan-ulan ti siyempre magahod ang atop hindi sila detect karon nga nag-operate nag-leslatos dalom nagahimo na tog leslak tunnel kung paano nga makalapos sa sulod ako sa dinman karon nga mga establishment ang ila sini karon nga ginatuyo Bombocham kay kun alang taon ta do sobra pa ni sa sa termite gangali kay pati mga simento to nagkala-tak to kalabuho to sa ginpanggamit nila nga mga bara di ka baratag di banto nga gamitan kung paano nila nga nakapenetrate kay nakasulod sa nasabit karon nga establishment Bombocham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Sa nasiling na naton sa aton sining mga kabombo, kung maayo lang intelligence gathering sa Iloilo City Police Office, kay may balasihan naman sila mo. May natabo na sang bulan man lang sang Agosto nga kasubong man sa nga mudos dito sa may barangay Sumag. Tikon nagulag or mayo intelligence gathering naton sa bahay na bikaron sa Iloilo City Police Office, makambal sila nga preparahan tani. Kay sa Bacolod may natabo ni basing sunod sininila iya nga target is Iloilo City or Iloilo Province. Ang importante sinadiriya nga makapreparar kita so tipunon ang mga manager or ang mga gwardya dira pabalon sila nga mangin alerto kay
matik na naiya kag siyempre, i-grab lang gid man sang mga kawatan ang oportunidad, nga para man sa ila bintaha sa aton sini makabumbo, ining sitwasyon nga mamunog ang ulan, hindi na niya siling nga sadto pa or amo ning pinaka-the best sini nila nga strategy. Amo sining pinaka-the best nga tsimpo para nga i-execute nilang ila sini nga plano. Kaysa bisan diin lang man, amo ning nga mga kahigayunan ang mga ginahulat sa kawatan, whether nga mangguyod sila baka, karbaw, kanding, mangawat sila sa inugbulang nga manok, kawato nila ang mga gamit nila, mga bisikleta, motorsiklo, tricycle. Basta gani pagpangawat sa aton sini nga mga kabumbo, ang opening or oportunidad amo ning ila siniya nga gina sandigan kag nagabangko sila sa kung paano nila makawat ini. Sa aton sinimatag palamati. Na kung lang tawon imong inagyan, kung ang polis nagahambal iya kagangay CPO director nagahambal nga hindi niya inside job, kay nga mga budlay pa sila, di laban-laban ni kahimuan ini isang termite gang. Tinga mga budlay pa sila kuno nga magkutkot to. Ti parang hindi sila madakpan Di ba? Sa aton sinimatag palamati. Ti karon maghambal kita nga wala gid, way kita sang idea, nagapanawagan kita sa pumuluyo. Pulis gani way ti idea, pumuluyo pa. Ti ano man? Nalipay kita sadto kay may ginpili nga bago nga city director kag taga syudad gid sang Ilonggo, pero ti daw hindi ta naman niya makabig nga honeymoon period ni Police sa Colonel Kim Ligada, kay tidri man ang taga syudad man siya sang Iloilo. Kabalo siya sa pasikot-sikot, kabalo siya sang kung ano man iyang sistema diri sa bahay sang syudad. Di ba? Ti sa pagligad sa mga inadlaw kung wala pagidya kag zero balance gyapon niya idiyaton sini kapulisan, particularmente ang Iloilo City Police Office. Kung ano nga grupo, kung sino nga grupo, kung termite gang, kung sanday sino, kung may mga tinawo man diri sila, o kung ano nga mga organized robbery group, crime group, or whatsoever. Nga rin diri sa syudad sa Iloilo, makaluluoy iya ang mga negosyante. Ang apektado sina diri ang mga negosyante. Karon abi sa tun sini nga mga kabuway tama na pangayo, may mga pagasudlon sila nga kung ano-ano pagidiri. Tapos man kuton-taton kapulisan, mambas na baway paging kami ideya. Ti maka dismayaman pamatian ng kasubong sini. Nga do hasta lang yang aton sini kapulisan sa haom-haom.
may kantanan iya karon banwa sa kun sino gidman bala, sanday sino, paano natigayon ang pagsulod sa Iloilo Supermart. Oh. Kag sabahin karon sang panwaron sang aton sini kapulisan ni Police Colonel Kim Ligada do siya mismo do hopeless man. Do kasubong na lang iya nga kag kulang na lang ang balon niya bauti do ay kita sini mahimo dria. Oh? Kay iti do why naman di sila, why man ta pamangkutan ang pumuluyo, why man kabalo. Ti masilat ini karon sang pila ka mga kriminal kag maghambal sila ti daw nami tuya sa syudad sa Iloilo aw. Mangransak katuya. Pulis tuya way idea. Way sa may nabalaan. Abianay gani naton kay isang natabo to ang pagpaniro sa mga area sa Baldusa, pagkagabi dakop na yun ang suspect. Abianay naton kon tayuyo na ning mayo nga performance ang bago nga city director. Oh. Ti pero subong daw ligom dulom sa gyapon. Kagano daw way aga santuanay ang pananawan sa ICPO direktor kag sang Haro PNP. Oh. Ining mga 250,000 halin kay mayor, another 250,000 halin sa business sector. Hindi naman kung tani ni kinanglan pa. Kay trabaho sa aton sinikapulisan nga pangdakpon ining mga kriminal. Kag hindi limitado sa pagpangdakop lang sang kriminal ang trabaho sa aton sinikapulisan. Isa sa mga dako sininila nga responsibilidad amo ang pag-prevent sa pagluntad sang krimen. Dumduman ko naman anay hambal sa isa ko kakilala. Sige ti hindi tasagad kapuga ang aton sininga city director ang aton sininga kapulisan. Hindi ta sila sagad kabinasol kung may mga krimen nga nagakalinabo. Kag hindi nila madakpan or madugay nila masulbar. Kay man hindi ni sila mga manugpakot. Preparas pare boy. Oh. Tisa mo sina iya nga hugada sa aton sini nga mga tagpalamati. Oh? Ano ang pulos sang intelligence network sa aton sini kapulisan kung hindi sila makamutik? Kung hindi sila makagather sa information nga may plano nga magpanulod-dulod diri kag magpang pangawat ang mga organisado nga grupo or any organized group for that matter sa aton sini makabumbo. Oh. Iliwaton ko sadto. Ang ambal sang kilala ko nga ang kapulisan ta ilabi na gid ang liderato sa ay, saan to pa niya? I'm not referring to Police Colonel Ligada. No? Example ko lang. Way back 2010 pasaka, atong madata man ang krimen nga nagaklinabo, bla? Kinawatay, pinatsanay, so on and so forth. No? Iyang balsang kilala ko sa inyo, di taman sagad kapuga. Ang kapulisan ta, ang city director ta, ang regional director ta, kay hindi ni sila mga manugpakot. Ano gani, pariboy? Hinangag. Oh, pariboy na lang nayabala sinyo. Oh.
ang prevensyon sang krimen nagasandig sa maayo nga intelligence gathering. Kay kung maayong intelligence gathering mo sa aton sini mga kabumbo, bisan pa paano mapaiway mo ang krimen. Mamutikan abi karon nga may grupo nga nagsulod dire or may mga koneksyon ang grupo sang mga kawatan diri sa syudad sa Iloilo kag ginaplano nila ang pagpanulod-ulod sa mga establishmento komersyal. Ti kunti na preparahan sa aton sa kapulisan. Nagpakigangot sila sa mga security agencies, nagpakigangot sila sa management sang mga establishmento komersyal nga dapat mangin alerto kamo sa tagsa iya ka matagadlaw kay may information kami nga may plano ang isa ka grupo nga may sudlon sila diri nga establishmento komersyal. Kunti aware na dayon ang mga tao sa isa ka establishmento abe. Ang gwardya aware man, mapreparahan sini nila. Hindi sila magbilin sa amo sina kadako nga kwarta sa sulod sa ila sining opisina. Ideposito nila gilayon sa bangko. May mga nagambal man gani nga tiya mo na ni bumbutsa mang epekto. Sang long weekend kay waay madeposito ang kinitaan sa bangko kay Biyernes pa lang waay na opisina, pagka Lunes ti waay mangyapon opisina kay holiday. Ti kun lang tawon nimo sinang mga kasubong sinang nga senaryo, paano nabalaan nga may kwarta dito sa vault? Paano nabalaan, no? Nga wala sila gali makarimit? Granting for the sake of discussion, haum-haumon lang binila nga ti long weekend, why ni sila karimit sa bangko? Strike-on tani subong? Ti pero, siguro ang chances sina, kung ako yung maglantaw, 60-40. Kay pwede man na i-transfer sa manager abi sa isa nila to yung ka branch, ang kwarta or whatsoever, kung ano man din ang ila siningin moon. Pero kung nantawon mo ang pagkot-kot, naglapos to ya sa area, ang area nga gilapsan sa nga buho, nalipudan pa, do hindi gawa manotisyaran nga may nagkot-kot kag may nag-agi to. Granting for the sake of discussion, abi sa aton sini nga mga kabumbo, hindi gid man iya inside job initi sino nagtudlo sa ila nga diri kamo agi kot-kot para dito ni siya laposo tapos why na to sa CCTV camera hindi man nato balanon. Ano iya ining mga nagsulod sa Iloilo Supermart, mga scientist? Ano ni apo sa tuhod ni sino gani yung scientist nga guro kay Bukya? MC squared bla? Einstein! Ano ni? Apo ni Choy Albert? Choy Albert. Albert Pagyen? Amo na bala? No? Dapat ni Jose Saon tutukan gini sa nga ICPO, sa nga Haro PNP para nga kung matutukan ini, sa aton sinimakabong mo may reward man o kung wala, matumod ang mga suspitsado, magkaladakpan, ti kunti isa na ni iya kapamagi, agod nga kibangon, kag magaduwa-duwa, kag hindi na lang iya madayon ang mga grupo sang kriminal nga maghimo pa sa mga kasubong sinidiri sa syudad sa Iloilo. Kay mambal sila, grabe ito yung pulisya sa syudad. Gamay mo lang ito yung alikdaya, mapanimauan, dayon nila ito yung kung may mga plano ka nga hindi mayo. Hindi lang tatuya. Pero ti mag-amusin syudad to do, easy target to sa aton sin mga kabubuti dito lang ta. Din pa ginang mga pwede ta damigo subong man. Hindi man mayo mag-amusin na. Anyway, lapaw nakikita sa latin, dabo pagkuntani mga balita, plus starta, but tugyan tayo ni sa iban sin Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radio
Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Inis mo Chama Blanco vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 25 to 31, 2024. This last day of August, ang Rock Station Band ang magabalik on stage for one great rocking weekend sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Sabado, Agosto 31. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 1, Sunday, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, aton pagayoon sa Ginoo nga hatagan niya sang inspirasyon ang mga lideres ang aton nga pungsod to find ways para makontrol ang nagasaka nga preso sang basic goods and services. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Paano bala mahibaluan ng isa ka impormasyon nga nagapatalang o kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Nagahabil-habil ang mga inadlaw para sa bulan sa Agosto. Nagatika-tika na gid si Mr. Jose Marie Chan para sa iyang Christmas song, Christmas in Our Hearts. Anyway, we will go there, no? In just a little while. Kilalang gini, no? Ka mga inadlaw na bilin para sa bulan sa Agosto, kag bare months na kita. Anyway, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. It's the 29th of August, 2024. Balik kita sa aton nga ginakalingawan, ginakasadyahan every afternoon from Monday to Saturday ang pagbasa kag pagbabati sa inyo sa mga kasaysayan sa aton nga mga letter senders and hope. Isa na dira ang imo nga istorya nga gin-share man diri kung nagpadala ikaw. Kung wala pa, pwede gid nga makapadala man sa inyo nga mga kasaysayan through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you, Gid, for your presence, especially sa aton nga mga locals and of course sa mga friends natin abroad. Kamusta makamudira? Ginakumusta ko yung kamudira and hopefully we can receive your letters one of these days nga nagapahibalo sa amon kung kumusta na ang inyong mga lagay-lagay dyan, ang inyong mga kondisyon dyan. Anyway, ari ng ato nga song para sa inyo this afternoon from Vanessa Gonzalez as I welcome you sa KLP. This is Tita Regine. Here's Umiibig Sa'yo. Good afternoon. Makasama
Vanessa Gonzalez, umiibig sa iyo. Good afternoon. Ready na kamuda? Mabasa na kita sa mga kasaysayan for today. May liyag i-share diri sa aton si Taurus 27 sang 3rd District. My ever dearest, Inday Regine. Una sa tanan, ako nagahatagid sa katahuran sa tanan niya katapos ang Bombo Radio, ang number 1 nga radio station sa bugos nga probinsya kag syudad sang Iloilo. Ako gali si Taurus 27 sa 3rd District sang Iloilo. Buot magpasakop diwat sa imo bantog nga programa ang kahapon lamang. Ako ni share sa aton mga tagpalamati ang 3rd episode sa akon kasaysayan. Kagini nahanungod sa akon mga mapait nga naagyan sa pagpangabuhi sa siningduta nga luhaan. Do hindi ko tani pagipasakop ang 3rd episode sa akon kasaysayan tungod madamo ang mga dalago nga tawo ang basi maiguan pero kabay pa nga maintindihan sang tanan ang akon kasaysayan. Kung successful ako sa patag sang pag-eskwela kag paghigugma pero medyo malas sa patag sang trabaho. Pag-uumpisahan ko ini sa nakagraduate na ako sa college sa 1982, sa 5 ka schools nga ako niya gin-applyan, nabaton gid ako. Apang, ginpili ko nga magsulod sa isa ka bantog nga engineering school sa syudad sang Iloilo. Amo ini ang una nga sala sa akong decision making. 4 ka public schools ang ga-offer sa akon, apang sa private school pa ako nagsulod. Sa una nga 4 ka tuig, manami ang outcome sa ako niya trabaho bilang faculty member sa nasambit nga engineering school tungod mataas ang among niya sweldo. Of course, hindi ko na lang pag-i-mention ang ngalan diri sa school. Apang sa tuig 1986-87, tungod sa transition period sa gobyerno from Marcos government to Aquino government, madamo ang nagalatabo sa aton pungsod. Rally diri, rally didto, kag tungod sini, nag-decrease ang enrollment sang masobra 30%, 30% sa ginaobrahan ko nga eskwelahan. Na-retrench ako tungod ang rules sa eskwelahan, seniority. Kag tungod ako ang pinakabata sa among department, ako man ang una pinahalin. Didto ko na-realize na sa private school gali wala security of tenure. Ginhatag sang school ang akong separation pay, apang wala gid makasustener sa galastuhon sang akong pamilya. Tungod that time, duha na ang amon anak. Nangita ako sa matrabahuan, apang sa ano nga kadimalason, wala gid. Kay apektado ang bugos nga pungsod sa kapigaduhon, tungod sa government transition. Sang maubos ang akong nga separation pay, didto ko na-experience ang tama kapigado nga pangabuhi. Bisan paryente mo, kung wala ka gali trabaho, hindi mo pahulam sa imo. Tungod maayo ako mag-drawing, nagbaton ako sa mga drawing jobs sa mga eskwelahan, kagang kita ko, amo ang ginbuhi ko sa akon pamilya. Apang pilagid. Kung kaisa, may ara, kag kung kaisa, wala man sang kita. Daw mahibi ako sa kapigaduhon that time. Apang ang Diyos, may kaluwigid. Tungod sa himpit nga pagpangamuyo, nga tani, makakita ako sang obra, may anghel nga ginpadala ang Ginoo. One day, samtang nga nagasakay ako sa jeep pakadto sa city, agud nga mangita trabaho. Nakasakay ko ang akong schoolmate sa high school nga nagamaestra sa isa ka dako nga university sa Haro. Ginpamangkot niya ako kung diin ko ga-work, kag hambal ko sa iya, nagapangita pa kay pinahalin ako sa eskwelahan nga ginatudluan ko tungod sa enrollment decrease. Dayon niya hambal, about timing gid, gapangita ang amon eskwelahan. Sang shop teacher sa elementary department, apply ka.
Nagpasalamat ako sa iya, kag insigida, ginhimos ko ang akong papeles, kag mag-apply. Tungod sang paggiya sa mahal nga Ginoo, ako lang ang solo nga aplikant sa sina nga posisyon, kag nabaton ako nga wala na sang madamo nga problema. Do kaangay bala, nga gintiga na gid sa akon ang amo nga obra. Nangin dagaya ang akon pagpangabuhi. That time, tungod nga full-time elementary teacher ako, ginatagan pa ako sa university sang part-time load sa high school. Palangga ako sa mga university officials, co-teachers, kag mga estudyante ko. Wala gid ako nabudlayan sa pagpangabuhi ko that time, kag utang ko ini sa akong schoolmate, kag labaw sa tanan, sa mahal na Diyos. Apang kun ka isa, ang tawo, why gid sang kabulusgan. Sa 1994, tungod sa pagpangabay sa mga kasimaryo ko sa amon barangay, nagpapili ako barangay kapitan sa amon barangay. Ina tungod, sa 35 years ng pagpungko sa amon kapitan, wala gid mihura. Naglisensya ako sa presidente sang university who happened to be my townmate also, and he allowed me to run. Pag-election, nagdaog ako, kag nagwa ang magic number nga 35. Ang akon edad, 35. Ang abanse ko sa kontra ko, 35. Kag ang term sang kontra ko, 35 years man. Imagine, sa sulod sa Malawi gation, ako lang ang nakatumba sa iya. Padayon ang akong pagtudlo sa university, kag serbisyo pagid ako sa akong pumuluyo. Sang 1995, may abyan ako nga luyag magdalagan sang mayor sa amon nga banwa. Ginhingyo niya ako nga buligan siya, kag ginhimo pa niya ako nga campaign manager. Sa laktod nga pulong, nagdaog siya, kag nangin mayor sang amon nga banwa. Pagpungko niya bilang mayor, ginpangabay niya ako nga updan siya, kag gin-appoint niya ako bilang municipal at hambal niya, testingan mo, tagaan ko ikaw sa isa ka tuig. Kung hindi ka kasaho, balik ka diri, kay ang university handa magbaton sa imo. So, nagpangalagad ako bilang municipal administrator sang amon nga banwa. And after a year, nag-file ko resignation as faculty sang university. Hindi pa gani gusto sang asawa ko nga magsaylo tungod kanami isang benefit sa university. Libre ang pag-eskwela sang kabataan, halin elementary hasta college. Apang, ginpaathag ko sa iya nga manami sa gobyerno kag doble kapilo pa ang makuha ko nga sweldo. Wala ako ginalauman nga amo inigali ang akon kalaglagan. After 5 years nga nagpangalagad ako bilang municipal administrator, nangin maayo ang akon nga pangalagad. Sang year 2000, na-realize ko nga municipal administrator gali, co-terminus gali sa appointing authority. So nag-ask ako kay mayor nga i-permanent niya ako. Nag-create kami sa Municipal Environment and Natural Resources Officer nga posisyon with the condition nga ara man ako gihapon sa iya tupad kada elections. Nagsugot ako, kag na-appoint ako nga menro sa amon banwa. Kag huugali, ako ang pinakauna nga menro sa bilog nga province sang Iloilo. Sa January 2001, ang League of Municipalities, Iloilo Chapter, who happened ngang amon mayor amo ang president, nakabaton sang pondo halin sa DOH worth 15 million pesos para ibakal sang bulong kag ipanagtag sa tanan nga kabanwahanan sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Tungod wala legal personality ang LMP nga mag-conduct sang official bidding, gin-transfer ang pondo sa amon banwa para kami ang makonduct sang bidding. Sang adlaw na sang bidding, pinatawag ako sang mayor nga i-represent siya kag ako ang matambong for and in his behalf sa bidding. In good faith man ang akon nga pagtambong sa nasambit nga bidding.
Ara sila tanan nga miyembro sa Committee on Awards kag PBAC kag ako lang isa nga hindi miyembro. Apang sa kunano nga kadimalason, tungod absent ang mayor, nagpili ang mga miyembro kung sino ang ma-preside. Kag tungod representative ako sang mayor, ako ang napilian. Sa pagsugod sang bidding, pinamangkot ko ang treasurer kung bala ang tanan nga ma-entra sa bidding na pre-qualified. And she attested nga oo. Natingala ako nga ang tanan nga bidders taga Manila, kag wala local bidders. Sa laktod nga pulong. Natapos ang bidding, kag after one day, nagabot ang bulong, kag after another day, nabayran ang winning bidders. Wala gid ako ideya sang nagkalatabo. Nakibot lang ako nga pagsunod semana, kinawaswasan na sang bombo ang amon banwa tungod sa anomalya nga pagbakal sang bulong. Ang nagdala sa itong issue amo ang anay mga batikan nga bombo anchorman. Kagwala na diri sumo. Okay. Di nahibaluan taman nga basta bombo ang magdala sang issue, fatal ang igo. So ginfilan kami sang kaso sang COA sa ombudsman kag ang natingalahan ko nga apati ako nadala. Wherein, nag-represent lang ako sa mayor. 5 kami ang ginfilan. Mayor, treasurer, accountant, budget officer, kag ako. Tanan sila, members ng PBAC, kag Committee on Awards. Ako lang hindi. Ginsabat sang amon abogado ang tanan nga issues nga gin-raise sa complaint, apang waay ginpamatian sang COA. Gin-elevate pagid ang kaso sa Sandigan Bayan. Kag didto natam-an gid kami sang gasto tungod sa Manila ang hearing. Abaw in there, Regine, kabudlay gali kung may kaso ka, ilabi na gid kung wala ka sala. Sa mga hearings from 2001 to 2014, wala man gani kapakita ang anay mga anchormen. Kag sang third quarter sang 2014, ginsentensyahan kami sang Sandigan Bayan nga guilty. Nag-file kami isa-isa sang motion for reconsideration, apang gin-deny liwat. Nag-separate ang mayor kag ang accountant sang abogado, kag nag-file kami motion for reconsideration sa Supreme Court. Ang akon, kaupod sang budget officer kag treasurer sa 3rd Division na katupa, kag ang kay mayor kag ang accountant sa 1st Division. Gin-deny ang motion sang mayor kag accountant, kag ang amon ginbalik sa special prosecutor for review and comment. Ang mayor kag accountant may finality, kag may warrant sila, kag ang amon until now wala madesisyonan sang Supreme Court. Imagine in the Regine, for 23 years wala kami kabaton hustisya. Ang mayor na hospital arrest, kag na-serve niya ang sentensya sa National Prison, kag subong parolado siya. Ang accountant, sige panago, kag wala ma-serve ang iyawaran. Kami nagaantos, kag nagakabalaka, nga basi ang sword of Damocles mahulog sa amon alipunduan, bisan ano oras. Ang hindi lang namon mabaton. Nga gin-convict gid kami sang Sandigan Bayan, nga sa findings nila, wala ghost delivery, wala overpricing, kag complete ang transaction. Ang sala lang kuno, kay ang first winning bidder related sa second winning bidder. Dason ang third bidder, may disclaimer. Why Manila kami pamatii, nga hindi iya sang banwa ang transaction, kundi iya sang LMP. Dapat LMP ang manabat. Borrowed authority lang kami sang LMP. Sa akong nga side, hambal sang Sandigan Bayan, and I quote, "It is true that I am not part of the transaction because I am not one of the members of Committee on Awards and PBAC, but the mere fact that I have signed, so accomplice ako." Ulihi lang matuod ang paghinulsol. Kung wala ako maghalin sa university nga natrabahuan ko, wala ako maagi ang amusini nga pag-antos kag kahuy-anan. Abis ang iban, kurakot kami, pero ang matuod, biktima kami.
Nag-retire ako sa serbisyo 2019 hapang wala mi nakuha. Kay ginhold sa GSIS ang amon pension. Tungod hasta subong, wala kami sentensya sa kaso nga hindi man kami directly involved. Hasta subong, ginabasol pa ako sa akon pamilya kung nga naghalin pa ako sa university nga ako natudluan. Kung kaisa, kulang sa bulong kag pagkaon, kay gahulat man lang, kaluoy sang pamilya ta, kag mga tampad nga abyan. Tubtub na lang diri, kagabay pa makahatag leksyon ang akon kasaysayan. Gahulat lang ako, kagapangamuyo, nga kabay pa, madesisyonan sang Supreme Court ang amon kaso, pabor sa amon, para makuha manamon ang amon benefits sa GSIS. Amon man ina sinuptan kag kinabudlayan na i-hold nila. Salamat gid ang matinahuron, Taurus 27. Kung maka-apply gid sa imo, no, justice delayed is justice denied. Kaproblema gid, no, sang aton nga justice system. Kung isipon naton, may mga iban gani nga mga dalagko pagid, no, nga mga personalities, figures. Kung isipon lang naton ang nagpatay sa kay Ninoy Aquino until now. Pila na katikada, but yet way gyapon sang kasanagan. Although ang iban gahambal, sanag na yan sa amon, no, ang korte na lang ang wala kabalo. But anyway, for this thing to happen sa imo, definitely, no, kadako sang ginbilin nga effect sa imo nga kabuhi, but I guess, no, you don't have to live in regrets. And at the same time, why na sang blaming fingers dapat, no, sa imo, ang imo nga family, they should stop blaming you. This happened a long time ago. Kag for the 23 years, you could have done also a lot of things para nga maka-move forward ikaw. Yes, of course, very important nga makapapanaog na kung tani, no, sang sentensya para mahibaluan gid kung bala guilty ka mo or not guilty, and so that, no, kung ano man da ang inyo nga mga ginapanghulat, ang pag-release sa inyo mga benefits, if indeed hindi gid man kamo guilty, so dapat, no, nga ma-release na ina. So basi we need nga i-follow up every now and then. If that still holds, nga pwede ka to makapa-follow up, but at the same time, while waiting, what are you going to do? So there are a lot of things nga ginabilin diri sa imo, no? Not just the lesson, not just the regrets, but of course a lot of things nga ginabilin sa imo sa naton nga Ginoo for you to do, for you to choose. Ano ang posible nga imo nga mahimo samtang ikaw nagahulat sang imo nga ginapakahulat gid, no? So many things, like, yes, you can move on, you can continue doing the things that you would love to do, except ang magpangalagad sa gobyerno kay dira ka gid, no, ginhambalan, naghambal ikaw nga dira gid ang imo nga kalaglagan. And another thing, while waiting, kasi pwede ka man kapangita sang iban nga pwede mo nga mahimo, pwede mo nga maobra, lisensyado man ikaw, I do not know kung pati ang pag-apply ayhan, balik bilang teacher, apektado pa because ang pending case nga may ara ikaw, we just do not know. But kung hindi man pwede, you can be a tutor. So many things, no? There are still so many things. Kaya able ka pa man, kag it's just a matter, no, of adjustment na naman kung ano ang pwede mo nga mahimo if you want gid man, no, that you can move on with your life and not just simply wait for that thing to happen. What if, no, pares kay Ninoy until now wala gyapon sang kasanagan. What if amo na ang matabo? So don't waste the time siguro, no, blaming yourself, being in regrets, being regretful, and facing the blaming, pointing fingers ng imong mga family, kundi nga sa amat-amat, do ang mga significant things nga pwede mo pa nga mahimo sa imong nga
kabuhi. Yes, we agree, no? Nga ti kadako gid sang setbacks sini because affected gid ang imo nga trabaho, but sa nasiling ko na, no? Samtang nga nagahulat ikaw, there are still so many things. Pwede ka man kalulong negosyo, pwede ka man dira makagamit gihapon sang imo nga skills, sang imo nga talents, so that bisan pa paano maka-income ikaw. And most of all, no? Try to discern kung ano gid ang luyag nga ibilin sang Ginoo sa imo, because everything happens for a reason. We believe so. So kung ano man ina, try, no? Nga ipangamuyuan mo ina nga one day soon i-reveal niya gid sa imo so that you will understand everything. But definitely do not live in regrets and do not live in fears, and at the same time do not stop from doing mga things nga kaya mong pahimuon to give you freedom, to give you happiness, and to give you, no, the financial needs nga kinakinahanglan mo man para sa imo nga pagpangabuhi kaupod sa imo nga pamilya. So, pwede gid ka change, no? Kung ano naman ang pwede mo nga mahimo, and wherever you are being planted, bloom. Hambalila, no? Bloom, grow wherever you would be planted. For as long as may pag-asa, may kabuhi. And for as long as may kabuhi, may pag-asa. Diba? Taurus 27, thank you so much. And kabay, no? Nga initanan, ipangamuyo mo sa Ginoo that one day soon, maging masanag sa imo ang tanan. Why this thing happened in your life. 42 minutes after 2 o'clock, magapanubalik ang KLP pagkatapos lang sa pinaka-importante ng mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan kung mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company.
Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang Delarama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano bala makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha,
Hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ika-3, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatuga sang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa It's before 3 o'clock, pwede pa masuguran ang sulat diri sa Anthony Senior Citizen of 3rd District. Supposedly yesterday ni, pero nagayo siya brown out kuno dito sa ila. I hope okay na gid ha ang power dira sa inyo subong. I'm going to start reading your story, Senior Citizen of 3rd District. Dearest Tita Regine. The abundance of the heart speaks the mouth. Mayong hapon gid sa tanan nga nagapamati kag nagasubaybay to this wonderful nga program ang KLP. Bisan medyo ginakapoy ako Tita Red sa akong adlaw-adlaw nga hilikoton. Apang may time gid kung kaisa nga daw feel ko pa ang maghimo sang sulat sa KLP bago ako magtulog. Kada obra ko sang KLP letters ko, duha gid na permi ang ginatapos ko sa isa lang ka pagpungko. Direct lang ini kag wala na rough draft. Ako gali sa Senior Citizen sang 3rd District of Iloilo. Ang akon nga iga-share this afternoon, parte ini sa mga experiences ko sa naga-eskwela pa ako sa college. Duha kami nga college ang sister ko, kag nagakuha kami sang kurso nga commerce. Ang sister namon amo ang nagagasto sa amon nga daily consumptions kag boarding house and allowances. Naga-work siya sa budget office sa isa ka university nga amon man ginaeskwelahan. Ang ginakuhaan namon nga resources amo lang ang patuba sa uma kag mga sagod nga mga kasapatan. Housewife si nanay, kag panguma ang obra ni tatay.
May sanggutan si tatay. Kag ang tuba nga iya makuha, amo ina ang ginalibod ni nanay sa pihak nga barangay. May suki si nanay, kag kada hapon, ginadulong ina sang amon niya manghod. One time, way ako sang klase, kag ako ang ginsugo ni nanay nga madulong sang tuba. Wala pa sadto sang karsada, kag sa kahon lang ako nagaagi. Duha kami sang manghod ko, ang gamay ko nga manghod ang nagdulong. So nagaulan sadto, kag indi nami dalan, masyado kalutak. Baw, nahulog ako sa kahon, kag naula gid ang tuba. Hala, hambal ko sa manghod ko, basig mabalaan isang suki ni nanay. Maayo lang, mga isa siguro ka baso ang naula, namangkot ang suki kung pila ka ball. Ang tawag nga ball, Tita Regine, kung pila ka garapon. Yes, oo. May idea ako. Habal ko, 3 inaiyay. Abaw, nagsabat lang ako, pero grabe ang kulba ko. Sige, simbal niya, ihuwad lang sa picture. Kag magpuli na kamo, kay nagadulong nga daan. Maayo man, why man niya siguro ma-recognize nga kulang ang dala namon nga tuba. Next day, Sunday, nagbalik naman ako sa city, sa amon nga boarding house. May dala ako, isa kasako nga uling. Sang manaog na ako sa bangga, medyo malayo pag wala lakton ko kag makaabot sa amon boarding house. Hambal sang driver. To, ang bayad mo sa uling. Sabat ko sa iya. Sakto lang sa lawas ko ang plete ko, ti paano na lang nakbay. Pasensya ginong, why na gid ako kwarta. Dayon ko pasano ng uling. Nahuya gid ako, Tita Reg. Kaya nagatinulok-tulok ang mga pasahero sang jeep sa akon. Maano abi ako, Tita Reg? Kaya why sanday nanay gani dapli paghalin ko. Isa ko pagid ka experience sa college. Naghatag si ma'am sa amon exam. Tiway man takon gidala kwarta kay ginalakat malang namon amon boarding house. Tabok lang sa university. May balay run kami. Sa lapi, 50 sentimos para sa photocopy. Aba, wala dumantakon inogbayad. Abal ko, miss, pwede mo ako masakop? Nalipatan ko akong wallet sa boarding house. Style lang Tita Reg. Ano, pagdala ko wallet kay wala man to tisulog. Bahala, dulang Importante, nakabuol takon ka exam. Ginantos ko gid, Tita Reg, ang tama kapigado nga sitwasyon during my college days. Nag-attend ako, tita, sa klase ko. Sa psychology ko nga subject. Wala ako tig sapatos. Kay ginulam sang cousin ko kay may PE sanda. Abaw, nasiplatan ni Ma'am R nga nagachinelas taken. Ginambala na ako nga, Mr. A, di ka makadto sa bathroom? Ay, kasadya lang sang ako nga napang-agyan sang college ako. May dyan gani nga nagbuol ako kang midterm exam namon sa math nga subject. Ti, pinaka-hated subject ko gid ina, Tita Reg. Ahay, kada exam namon, kung sang ano lang akong score, sobra, pasalato-lato ka nais. Hindi, takon kamaan, gapasulod pa lang ako sa mura nga subject, do kabugat kalawas ko mag-attend. May gani classmate kong akong sister sa math. Super strict daan, amon maestro. Ang amon exam, type A kag type B. Kung ko sa isip ko lang, maano ako kadyaman? Dulipong takon nga gusaw kadyaman? Mayad man, ginsinyasan ako sa kasister ko nga hindi ko lang pag-ipasa ang akong yellow notes kay siya tana ang nagsulat para kanakon, Tita Reg. Abaw, style yung nga duwa, ha? Mayroon, wala ka manadakpan? Maaram tanang sister ko sa math kag amo gani nga accounting gid ang anagin major. Ako iya business administration kay very weak gid ako sa math. Mayad pagani ang Spanish ko nga subject kay ma-translate ko pa ang Spanish sa English. La abundancia del corazón habla la boca. In English, the abundance of the heart speaks the mouth. Wow. Ala sa first line sang letter ko gali. Nakapasar man ako kato sa math, pero wasay akong grades. Well, why pa din natapos ang sulat sa aton ni senior citizen, mga kabombo. Today is Thursday. Sige, tapos unta ini buwas sa Friday. Pwede pa. Pabosan ta niya. Anyway, dalang gida kay tandaan ko lang, kung diin ako nag-end
para kabalo ko din ako sugod, boss. Okay, sa next semester. Okay. Sige, so wala kita time, mga kabombo. Medyo bitin gamay, no? Pero sige lang, the more reasons you have para nga mangin present gid tomorrow, para nga makakadlaw kita, makayuhom kita, maka-enjoy kita. Sa nga, kung ano pagid ang kaundan sa sulat diri sa ato ni senior citizen, kag iban pa ng mga istorya. Anyway, magasunod na ang inyong paboritong mga drama, si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Sa inyong mga istorya, palihong i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.